Dr Alwena Morgan ydw i. So fi yw arweinydd y Gymraeg ar gyfer y gyfadran meddygaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Diolch i chi gyd am ymuno. Mae dyn ni rhaglen diddorol iawn i cael rhannu gyda chi heddi. Mae wedi bod yn bleser i ni gallu trefnu hwn i gyd. Mae fi wedi diolch enfawr i Angharad Higgins ar dechrau hefyd am yr holl waith y chi wedi rhoi mewn i rhoi'r rhaglen hyn at ei gilydd. So, bach o housekeeping yn gyntaf. Thank you to everybody for joining. I hope that you're able to access the translation services. Jordan has put the instructions on how to access the translation services into the chat. So I'm hoping that everybody is fine with that. I will say this in English just for now then, just to ensure that everybody is okay in terms of what we're doing. If everybody can keep their mics off, and also because there is a little bit of a delay in terms of the video, so if you're not speaking at the moment, if you can turn your cameras off as well, I hope that might help a little bit with the bandwidth. And if you're not speaking, if you can turn your mics off, that would be brilliant. Thank you very much. Okay, so right, so diolch i chi gyd. Just i'ch atgoffa chi, os ych chi yn mynd i siarad, mae yna tymed bach o oedi i gael yn y sain. Felly, wrth i chi gyflwyno, wrth i chi siarad, os gallwch chi gadael saib bach ychwanegol i cael jyst rhoi bach o amser i'r cyfieithydd i ddal lan gyda'r stream, bydde hwnna yn grêt. Os yng gwrs mae unrhyw cwestiynau cyffredinol i gael yn byddu'r diwrnod, mae Dr Lauren Blake fan hyn 'da fi a Jordan Morgan Hughes, sef arweinydd Gymraeg y GIG. Maen nhw'n helpu fi gyda'r chat fan hyn. So drwy gydol y dydd, os mae unrhyw cwestiynau o gwbl i gadw chi ynglyn unrhyw un o'r cyflwyniadau, os allwch chi rhoi eich sylwadau neu eich cwestiynau i mewn yn y chat, fydde hwnna'n grêt. Byddwn ni gofyn y cwestiynau faint gallwn ni wrth bod ni'n mynd trwyddo, ac os ni'n rhedeg mas o amser, byddwn ni'n sicrhau bod y cwestiynau yna'n cael i ateb ar ôl y diwrnod i fenni, a byddwn ni'n cylchredeg ar y ymatebion hynny wedyn ni. Heblaw ni, os nag oes unrhyw cwestiynau cyn i ni dechrau, wy'n gobeithio fyddwch chi yn mwynhau'r diwrnod, a byddai'n paso'r mic nawr as it were, draw at Dr Richard Evans. So Dr Richard Evans yw brif weithredwr dros dro ar gyfer Bwrdd Iechyd Bai Abertawe, a mae fe wedi bod yn gyfarwyddwr meddygol gweithredol ers 2011. Diolch enfawr i chi, Dr Evans, am ddod i siarad a agor y rhaglen heddi i ni. Diolch yn fawr. Diolch Alwena. Bore da, good morning. Mae'n hyfryd weld gymaint o bobl yma. It's lovely to see so many people here, and I'm looking forward to a very enjoyable day. Bore da, mae'n bleser i mi fel prif swyddog gweithredol dros dro Bwrdd Iechyd Prifysgol Bai Abertawe, gyda'i croeso cynnes i chi gyd i Gyngres Gofal yng Gymraeg gyntaf 2024. Bydd y Gongres hon sydd wedi chydlynu mewn partneriaeth gyda'n ffrindiau a'n cydweithwyr yn Ysgol Feddygaeth ym Mhrifysgol Abertawe yn canolbwyntio ar yr iaith Gymraeg a sut y gall defnydd effeithiol ohoni ar draws ein sefydliadau arwain at ganlyniadau gwell ar gyfer ein cleifion. Gobeithio mai heddiw fydd y digwyddiad cyntaf o lawer i ni gyflwyno mewn partneriaeth ac y bydd yn sbarduno sgwrsiau ar draws yr holl grwpiau gwasanaeth ac adrannau ynghylch sut y gallwn wella profiadau cleifion sydd angen mynediad ei gofal iechyd trwy'r iaith Gymraeg. Fydd hi ddim yn syndod i neb yma nad yw'r gallu i ddarparu gwasanaethau yn y Gymraeg yn dod heb ei heriau. Mae angen i ni ddeall yn well y sgiliau sydd gennym ni ar ein gweithlu a chynnig cymorth i'r staff presennol sydd am wella'u gallu i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'n cleifion. Bydd gwybodaeth am alluoedd ein staff yn ein galluogi i roi'r bobl iawn
yn y lle iawn ar yr amser iawn i gynorthwyo cleifion sydd angen ei gofal yn y Gymraeg. Bydd hyn hefyd yn galluogi ni i gynllunio ein gweithlu ar gyfer y dyfodol yn effeithiol. Byddwn nhw wedyn yn gallu nodi'r gwasanaethau sydd â bylchu sgiliau mwyn ceisio denu pobl ar sgiliau cywir i'r bwrdd iechyd. Mae'n rhaid i ni hefyd gydnabod bod angen i ni ddeall yn well yr angen am ddarpariaeth Cymraeg gan y gymundeb rydyn ni'n gwasanaethu. Dylen ni fynd ati i ofyn bob claf yn ystod pob cyswllt newydd beth yw ei dewis iaith, cofnodi y dewis ac yna'n gwneud ein gorau glas i ddiwallu'r angen hwnnw. Rydyn ni'n gwneud cynnydd araf, ond yn cynnydd cyson yn y meysydd yma, ond rhaid i ni gydnabod bod angen i ni ymdrechu o'r newydd. I'r nod hwnnw, rydyn ni wedi cyhoeddi cynllun gweithredu dros dro yn ddiweddar, a bydd yn edrych at sut gallwn ni gynyddu ein gallu i gynnig ymgymhoriadau clinigol yn y Gymraeg mewn gwasanaethau allweddol. Bydd reolwyr gwasanaethau yn gweithio gyda'r tîmau i ddatblygu darlun clir o'r galluoedd a'r galw sydd ar ein gwasanaethau mewn perthynasau'r Gymraeg. Bydd gwaith y maes hwn yn parhau drwy gydol 2024 ac edrychwn ymlaen at gyhoeddi cynllun 5 mlynedd cynhwysfawr yn hwyrach yn y flwyddyn. Ni'n ffodus i gael cwmni cydweithwyr o'r ddau sefydliadau heddiw yn ogystal â chyfeillion eraill a fydd yn rannu eu profiadau ieithiol gyda ni. Gadewch i ni ddysgu o'r profiadau hyn a manteisio ar y cyfleoedd i ddatblygu gweithredoedd cadarnhaol yn y meysydd gwaith ein hunain. Gall camau bach dros amser arwain at newid mawr. Fel gwelwch chi, mae'r raglen o fod gennym ni heddi yn amrywiol, diddorol, a mae'r raglen yn cynnwys pob agwedd o iaith mewn gofal iechyd o strategaeth ac arloesiad i addysg a chyflawni. I roi blas i chi o'r hyn i'w ddisgwyl trwy'r dydd, bydd ni'n dechrau diwrnod gyda sgwrs gan Jeremy Effaith, pennaeth strategaeth Cymraeg 2050 yn Llywodraeth Cymru. Bydd Jeremy'n cyflwyno ni lais y Gymraeg ac yn sôn am ei uchelgeisiau wrth i ni symud yn nes at 2050. Yn ystod y bore byddwn ni'n clywed gan staff y Brifysgol a'r Bwrdd Iechyd a bydd yn rannu gwybodaeth am sut maen nhw'n defnyddio'r Gymraeg yn ei maes gwaith. Ar ôl yr egwyl bydd Dr Lasarte, sy'n meddyg teulu o Wlad y Basg, yn ymuno i ni siarad am ei brofiadau gyda'r iaith leiafrifol arall. Yn ogystal â gweithio fel meddyg teulu, mae Dr Lasarte hefyd yn ffigwr allweddol ym maes addysg feddygol, a'i arbenigedd yw iaith a gofal iechyd sy'n canolbwyntio ar y claf. Yn hwyrach yn y prynawn, byddwn ni'n clywed eto gan staff y Brifysgol a'r Bwrdd Iechyd a bydd yn helpu i ddysgu am bwysigrwydd iaith o fewn gofal diwedd oes. Byddwn ni hefyd yn dysgu am datblygaeth arloesol o sut y gall technoleg yn helpu i ddatblygu ein cynnig iaith Cymraeg. Daw y raglen i ben gyda thrafodaeth banel, fydd yn ystyried sut gall ni sicrhau darpariaeth y cynnig ragweithiol mewn modd mor ymarferol a phosibl o ystyried y pwysau mae gwasanaethau ar draws y gig yn ein wynebu yn barhaus. Bydd y panel dan gadeidiaeth Dr Alwen Morgan ac yn ymuno â hi bydd Comisiynydd y Gymraeg Effa Griffiths-Jones, Dr Rob Morgan sy'n teulu feddyg ymddeoledig ac yn lys genaduriaeth Gymraeg ar gyfer coreg Brifysgol yr ymarferol cyffredinol. Marie Williams sy'n pennaeth ansawdd a gwelliant nyrsio bai Abertawe, a Dr Ruth Wyn Williams, swyddfa'r prif swyddog nyrsio yn Llywodraeth Cymru. Mae'n bleser i fi ddiolch i'r holl gyfranwyr am eu hamser heddiw. Bydd eich sgyrsiau yn dangos bod y Gymraeg yn ystyriaeth bwysig wrth ddarparu'r gofal i'n cleifion, a gobeithio byddwn yn gadael y digwyddiad heddiw yn llawn brwdfrydedd dros dyfu ein gallu i ddiwallu anghenion y bobl rydyn ni'n gwasanaethu. Cymerwch y negeseuon heddiw, rannwch nhw gyda cydweithwyr, a gadewch i ni ddechrau dialog o gwmpas y Gymraeg a'r cyfraniad y gallai wneud i ansawdd ein gwasanaethau a diogelwch ein cleifion. Diolch yn fawr.
Diolch enfawr i chi, Dr Evans, am agor y gyngres yma heddi. Felly, drown ni nawr at ein siaradwr cyntaf, sef Jeremy Effaith. Bore da i chi. Bore da, diolch yn fawr am wneud y cyfen nhw'n gywir. Pobl yn meddwl na Evans yw e. So mae Jeremy wedi bod yn bennaeth ar Cymraeg 2050 ers bron i 4 blynedd, ac mae fe'n mynd i siarad rhagor am beth hwnna i ni nawr. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd i roi'r PowerPoint ar y sgrin. Felly, mi ddylech chi fod yn gallu gweld sleid oren. Os ych chi ddim yn gallu gweld y sleid, dwedwch hynny wrtho i gyda'ch lleisiau chi, achos wrth i fi siarad, dwi ond yn gallu gweld alwynau. So, dwi'n mynd i siarad am bwysigrwydd geiriau, ac mewn gwirionedd, mi allai siarad am lot o bethau, ond beth dwi'n mynd i siarad yn yfed i llais y Gymraeg, neu lle yn Saesneg, how we chat when we chat about Cymraeg, a phwysleisio pa mor bwysig mae geiriau, a beth i ni'n gallu i wneud o heddi ymlaen pan i ni'n trafod y Gymraeg. A dwi'n fodlon cymryd cwestiynau ynglyn â hyn, ac unrhyw agwedd arall ar yngwaith i, sydd hefyd yn cynnwys technoleg a thracio dewis iaith, a hwnnw o ddiddordeb penodol i fi nes ymlaen, ond hwnnw ddim yn rhan o'r cyflwyniad. Felly, Jeremy, helo. We'n really sorry, mae rhaid i stopo yn funud, achos ni wedi colli'r cyfieithydd. OK, dim probs. Dyma mae dyn nôl mewn. Rhywbeth am hynny. Right, OK. Ni jyst yn aros am y cyfieithydd i ail ymuno gyda ni. Dim probs. Mae nôl gyda ni nawr, felly wy'n sori am darfu ar eich traws chi, a gallwn ni gario ymlaen. Mae'n iawn, dim problem o gwbl. Felly mae'r dyfyniad yma, dwi'n rhoi ychydig o ffit strategol i'r cyflwyniad. A mae Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol yn galw am Gymru a diwylliant bywiog lle mae'r Gymraeg yn ffynnu. A mae dyn ni lot fawr o ystadegau cadarnhaol, ystadegau Llywodraeth Cymru swyddogol ydy rhain sy'n gweud bod 86% o boblogaeth Cymru yn meddwl bod y Gymraeg yn rhywbeth i ymfalchio ynddi. A dyna'r unig ystadegau ydych chi'n mynd i'w cael yn y cyflwyniad hwn mewn gwirionedd, achos dyn ni'n symud ymlaen i'r ochr fwy ansoddol, fwy geiriol. Ond cyn bod i'n neud na, dwi eisiau sôn am 2 BHAG, Big Hairy Audacious Goals. A mae un ohonyn nhw, sef cyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050, wedi cael be mae pobl coms yn ei ddweud yn cut-through. Mae'r filiwn wedi cael cut-through, a dyn ni'n cyfeirio at lot o bethau yng nghyd-destun polisi iaith trwy prism y filiwn. Ond mae'r ail darged angen sylw gyda ni. Heddi, allan ni drafod hwnna yn y sesiwn cwestiynau, sef dyblu'r niferoedd ohono ni sydd yn defnyddio mwy na ychydig eiriau o Gymraeg bob dydd o 10% i 20% o'r boblogaeth erbyn 2050. Nid dyblu defnydd, ond dyblu'r canran ohono ni o 10 i 20% o'r boblogaeth sydd yn defnyddio ychydig o Gymraeg. A wedyn, dyn ni wedi bod yn edrych ar be mae pobl yn ei ddweud am y Gymraeg, be maen nhw'n ei feddwl pan maen nhw'n dweud y pethau hynny, ac yn bwysicach beth y modd i ni wneud ynglyn â hynny, a dwi wedi sylweddoli bod fi ddim wedi rhoi teitl dwyieithog ar y sleid hon, mae gweddill y cyflwyniad yn dwyieithog, ymddiheiriadau am hynny. Felly, dyn ni wedi bod yn edrych ar frand y Gymraeg. Na beth yw yn hoff ddyfyniad i o ystyr brand yw what people say about you when you're not in the room. Felly, be mae pobl yn ei ddweud, yn ei feddwl, yn ei gredu am y Gymraeg, pan dwi'n pobl fel ni sydd wedi mynd i'r drafferth o fynychu Cynhadledd ynglyn â'r Gymraeg, pan di pobl fel ni ddim yn yr ystafell. Felly, edrych ar frand y Gymraeg, a dyn ni wedi edrych ar ieithoedd a sefyllfaoedd ieithyddol ledled y byd, defnyddio'n rhwydweithiau rhyngwladol i holi, a dwi ddim yn meddwl bod unrhyw un arall wedi wneud beth i ni beth dwi'n mynd i'w esbonio wrthoch chi heddi. Felly, nathon ni gytundebau gyda chwmni brand. A dwi yn
Dwi'n yn gweud pethau dadleuol fel gwasibl yn aml, ond bydd ath yn amlwg o'r gwaith paratoi at hyn yw bod y Gymraeg yn toxic brand i ambell i berson. Felly beth yn ni'n neud i liniaru i fynd i'r afel y hynny i wneud yn siŵr bod pobl yn hoffi'r Gymraeg hyd yn oed os ydyn nhw'n ni siarad ti. Felly mae'r cwmni sydd yn bellach yn bodoli yn gallu gwerthu mas-bas, yn gallu cynyddu cylchredu'r papurau newydd, neu mae'n gallu edrych ar frands personol ac yn ein cyd-destun ni, mae'n edrych ar frand y Gymraeg. A defnyddio tîm o seicolegwyr cymdeithasol oedd yn hollol ddi-Gymraeg, heb unrhyw brofiad o'r Gymraeg, a dyna oedd y rhinwedd mewn gwirionedd. A dwi'n cofio gweithio gyda'r cwmni yma, a un ohonyn nhw yn dros gyfarfod anffurfiol yn gweud, so we've been working on this for a while now, and I've been thinking, and we need to do for Welsh what was done for veganism over the last 20 years. Ac o'n i'n meddwl, beth ti'n meddwl? Ond os ych chi'n meddwl, mae hwnna'n hollol gywir. Oedd veganism yn weddol normatif, mae llefydd bita yn cynnig bwydlenni vegan, a mae hynny wedi ei normaleiddio. Ydy'r Gymraeg i bawb yng Nghymru wedi normaleiddio i'r un graddau? Wel, disges wedyn yn de. Felly beth oedd y fethodoleg mae'n ei defnyddio oedd datgelu'r seicoleg tu ôl i eiriau pobl. Mae pobl yn dweud un peth am y Gymraeg, ond felly bod nhw'n meddwl rhywbeth arall. A wedyn edrych ar pa fath o ymddygiadau o'n i'n moyn a datblygu verbal strategy, llais y Gymraeg. Mae'n jargonistig, ond mae'n gwirionedd, mae beth sydd yn dod lan a llawer o take-homes i chi ac yn synhwyrol iawn. Fe wnaethon ni gynnig cynnal 4 grŵp ffocws a nes i eistedd ynddyn nhw i gyd, ac yn aml iawn y maes ymchwil ar Gymraeg i chi'n benni lan yn nabod rhywun yn y grŵp ffocws, ond oedden ni wedi defnyddio cwmni recrwtio i adlewyrchu holl ystod dosbarth cymdeithasol, daearyddiaeth, lefelau, iaith, a nath pawb ddod i'r un plato thematig yn weddol gyflym yn y 4 grŵp hyn, sef bod pawb eisiau perthyn. Ond hefyd nathon ni adolygu dogfennaeth am y Gymraeg, polisïau, tweets, darllediadau, sut mae pobl yn trafod pan maen nhw'n trafod y Gymraeg. Ac mewn gwirionedd, maen nhw'n i thrafod ti drwy prism perthyn. Felly mae yna rhyw 250 o'r sleidiau hyn, ddim i gyd i'w trafod gyda chi heddi rhyw lot llai na hynny. Ac ar y chwith, mae beth oedd y pobl sydd yn siarad Cymraeg yn y grwpiau ffocws hyn yn ei ddweud, ac ar y dde, y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, neu sy'n dweud bod nhw ddim yn siarad Cymraeg, felly bod nhw'n siarad mwy nag o'n nhw'n moyn cyfaddau. Ond take-home cyntaf, mae pawb yn edrych ar y Gymraeg trwy brism perthyn. Dwi'n perthyn i'r gymuned hyfryd yma, dwi'n teimlo'n dwym, mae'r ffaith bod fi'n siarad Cymraeg yn neud i fi deimlo fel bod fi'n perthyn i rhywbeth. Neu, o'r ochr arall, dydw i ddim yn perthyn i'r gymuned draw fyna. Felly mae arallu, othering yn gallu digwydd. Felly y take-home cyntaf, mae perthyn a'r angen i berthyn yn bwysig i bawb. Felly wrth i ni drafod pa mor bwysig mae'r Gymraeg yn y gwasanaeth iechyd gyda phobl sydd falle ddim yn unfarn â ni, mae eisa i ni sicrhau bod nhw hefyd yn perthyn i'r prosiect yma. Achos na beth sydd da ni ydi prosiect o newid o sefyllfa lle mae llai o Gymraeg na sydd i hangen yn y gwasanaeth iechyd i sefyllfa lle mae'r Gymraeg just business as usual, a mae pawb yn derbyn hynny, a gobeithio bod beth dwi'n mynd i'w drafod gyda chi yn helpu chi ar y ffordd. So ni gyd yn teimlo bod ni'n perthyn i gymuned, a mae angen cyplysu beth bynnag i ni'n wneud gyda diogelwch seicolegol, psychological safety. Lle na i siarad am hynny yn fanylach mewn geiriau eraill nes ymlaen. Yr ail neges, mae'r Gymraeg yn gysylltiedig â hunaniaeth Gymreig. Wel, chwythwch fi lawr gyda fflien. Dyw hwnna ddim yn ddim byd newydd i ni, ond efallai bod ni yn un gwaith corfforaethol, hunaniaeth corfforaethol, yn y ffordd mae Llywodraeth a Bwrdd yr Iaith Gymraeg gynt lle o'n i'n gweithio wedi ysgoi hyn. Felly mae'n rhan yn anatod o hunaniaeth Cymru. Mae modd i defnyddio hi i hyrwyddo cynhwysedd. Mae'r Gymraeg yn perthyn i ni i gyd sydd yn dechrau cael cythrwyd. Dyna un o'r sloganau sydd yn deillio esgusodwch fi o'r gwaith hwn. Felly,
perthyn yn bwysig, hunaniaeth yn bwysig. Ond beth sydd gyda ni ar hyn o bryd yn ôl y gwaith paratoi at hyn yw bod dau grŵp. Un yn teimlo bod nhw'n perthyn, llall yn teimlo bod nhw ddim yn perthyn. Ond beth sydd yn wirioneddol ddiddorol, a beth nath y cwmni mewn ddweud wrthyn ni, yw bod yna rwystyr anweledig, ond bod pawb yn edrych ar y Gymraeg yn yr un ffordd, sef perthyn. Felly, ni'n gallu gweithio gyda hwnna, a na i sôn wrthoch chi sut. Neges arall ddwth mas o drafod gyda phobl yw bod ni yn siarad am the benefits of bilingualism. A bod ni falle ychydig yn rhy mercantile, ychydig yn rhy do Welsh get this tangible benefit? A ydy ma hwnna'n mynd i weithio i raddau, ond o harneisio emosiwn pan ein ni'n trafod y Gymraeg, dyn ni'n mynd i fynd ymellach. Felly, dylid gosod yr un pwyslais ar fydd emosiynol am hanteisio'n rhesymegol ar gyfer cyseinedd, so resonance o'n nhw'n gweud, cyseinedd ddim cweit yn cyfleu resonance. What's going to resonate psychologically, meddyn nhw? Emotion. Felly, oedden ni wedi wneud, send Johnny to a Welsh medium school and he'll get a better job. Dych chi gyd wedi gweld pethau fel yna. Here's a list of the benefits of bilingualism. Wel, ydy ma hwnna'n mynd i gael rhyw effaith, ond dwi ddim yn mynd i gael yr un effaith, a dwi'n neud hyn o top ym mhen a gweud, imagine if you sent Johnny to a Welsh medium school and you see him babbling on in a language you never got the chance to learn yourself, how proud you'll feel, how happy you'll feel, seeing your child have the opportunity. Math na o beth. So dod ag emotion mewn. Ond falle bod ni'n rhy do Welsh get that. Achos, ym mhob maes, dyw'r buddion rhesymegol ddim cweit mor effeithiol ag i ni'n meddwl. A i bob pwrpas, be dwi'n sôn amdano fe heddi, a be dwi'n mynd i'w esbonio fanylach ydy narratif. A mae narratif yn bwysig, mae narratif yn effeithiol. Mae geiriau yn fwy na geiriau. Mae modd i ni difrod gyda geiriau, ond mae modd hefyd i ni ddefnyddio geiriau i gyplysu ac i ategu at y gwaith i ni'n i'w wneud. Felly, rhesymoldeb neu rationality, ffain, ond mwy o emosiwn yn y maes yma. Cymraeg, mae'n perthyn i ni i gyd. A dyma ni'n symud ymlaen at y so what. Felly, dadansoddi brand y Gymraeg i gael hanfod y brand, key verbals a geiriau pŵer. Together, just a can oedden nhw wedi I awgrymu ni. So dwi hwnna ddim yn efengil, awgrymiadau yw'r rhain. Felly beth da ni, di together, dod â phobl at I gilydd, just. Nawr mae just yn arbennig o ddiddorol yng nghyd-destun y gwaith hwn. Achos mae yn I geiriau nhw, yn trivialises the perception of effort required I wneud y Gymraeg. Achos pan mae pobl fel ni, weithiau yn gofyn I bobl I wneud rhywbeth Cymraeg, mae yna rhyw ymateb limbic yn gweud, na, mae rhaid ni wneud pob beth yn Gymraeg, mae rhaid I fi, dyw'r bin ddim yn ddwyieithog, mae fi labelu'r fuse box yn Gymraeg. A o ganlyniad, achos bod y Gymraeg yn ddi neu'n wyn, dydyn nhw ddim yn gwneud dim byd. So, os ych chi just yn gwneud rhywbeth a dathlu camau bach hynny, dyn ni wedi clywed camau bach yn barod y bore yma, os ych chi yn just wneud rhywbeth bach, wedyn just wneud rhywbeth arall, a dathlu'r holl ffordd, mae honno'n ffordd seicolegol fwy effeithiol o wneud y Gymraeg, beth bynnag yw gwneud y Gymraeg mewn cyd-destun penodol. Felly, just together and can, hope, yes we can, ymgyrch arlywyddol Barack Obama, yes we can, defnyddio rule of three, mae rule of three, felly gallwn ni drafod hwnna yn y sesiwn holi ac ateb wedyn. I greu can yn creu teimlad neu ymchwyd o bositifrwydd o ran y Gymraeg, achos bod y Gymraeg I rai yn negyddol. Neu meddwl bod e. Felly mae dyn ni ychydig o befores and afters I chi. Mae hwn yn tweet go iawn gan Charlotte Eyre. Mae'r print yn fach, felly dwi'n mynd I ddarllen y mas. Learning Welsh has been on my to-do list for a long time. If you know of any good courses in London, let me know. Mae di dod I hunan mas na. Yn y byd yn agorad I bawb gael I gweld ti, mae hi moyn dysgu Cymraeg, mae di wneud I hunan yn vulnerable. Chwarae teg, Charlotte. Ac yn ieithwedd
dead hand of the state byddwn ni neu un o'n hydweithwyr i cyn gwybod am y gwaith narratif yma yn sgwennu rhywbeth fel hyn. Dear Charlotte, if you would like to speak Welsh, there are many resources available that could be helpful. I'm not going to tell you where they are. Please let us know if you would like me to point you in the right direction so you can start your long, arduous, never-ending journey to fluency. A dwi'n mynd I sôn am fluency nes ymlaen, ond fluency is an F word yn ôl y bobl oedd yn gweithio gyda ni ar hwn. A na I esbonio hynny yn fanylach nes ymlaen. So dyna'r before. Beth am hynta, defnyddio'r narratif. Hey Charlotte, hey, sillafu Gymraeg, e bychnod, that's great news. Pan ych chi'n sgwennu neu siarad yn Saesneg, os ych chi'n defnyddio contractions, mae'n rhoi tôn gynhesach I beth ych chi'n dweud, ac o'n I ddim yn credu hynny, felly nes I global replace ar rhywbeth o'n i'n sgwennu, a mae fe'n hollol wir. Welcome to our Welsh-speaking teulu. OK, so mae dyn ni welcome, so mae'r cyfeillgarwch yma, mae yna tôn cyfeillgar, mae yna contraction sy'n rhoi tôn cynnes, y bychnod arall, welcome to our, so I ti'n rhan o hwn yn barod, our Welsh-speaking teulu, so mae yna ddoi air o Gymraeg o fewn un paragraff, a wedyn mae 3 at myna sy'n galluogi Charlotte defnyddio'r immediacy effect. Mae'n gallu mynd yn syth I 3 lle gwahanol I ddysgu. So Duolingo together with Daily Welsh Words is a great place to start. By just speaking a few words a day, you'll soon find your voice. Lindela can help you find a course today, immediacy effect. Eto, good luck Charlotte, you can do it. Mae'n a lot o seicoleg tu ôl I hynny. Ac mae'n darllen yn well na tro diwetha. Nethon ni ychydig o brofi A/B testing gyda gwahanol ffyrdd o gyfleiri neges, a mae defnyddio hwn yn cael mwy o ymateb. Mae llawer o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn graddio I gallu a'i hyder nhw yn I Cymraeg yn is nac yn is-sgiliau Saesneg cyfatebol. A beth am hwn te? If you haven't used the Welsh language for many years, since leaving school, then you'll probably struggle to speak Welsh properly and fluently, whatever properly is, and fluent is an F word. One answer may be to follow a Gloywi Iaith course, which could help you brush up your skills and tackle your low confidence. Sut mae'r person ar ben arall y text mae'n teimlo? Gloywi Iaith course is available 6 regional Welsh fladders. Just together can. So beth yw'r after fan hyn? Find your voice today. Dwi'n meddwl bod hynny ychydig yn rhy cheesy, ond barnwch chi, allan ni drafod. Ond mae gweddill beth sy'n dod yn genius seicolegol, ac mi allai I ddweud na, achos nad fi sgwennodd e. If your Welsh hasn't been part of your routine for a while, pwyllwn ni fyna, your Welsh, meddyliwch am y seicoleg tu ôl I hynny. It's yours already, inference being, gan bod y dat ti'n barod, lle bod ti mas o practice, ond prin yw'r gwaith ti'n gofod wneud I gael yn ôl mas, it hasn't been part of your routine for a while, a mi all fod yn rhan o dy routine di eto, by attending just one Gloywi Iaith course, you can feel more confident. So, eto mae'r gymuned a'r gyda'n gilyddrwydd yn dod mewn fan hyn. Get together with our community of learners at any of 6 regional Welsh Fradl centres across Wales. Just trivialising the perception of effort required. Just spending a single hour to brush up on your skills can help build your confidence. Yr un yw'r neges, ond meddyliwch chi sut mae'r person yn teimlo ar ôl clywed yr ail fersiwn. Just together can. Felly, I grynhoi y gwaith yma, a mae yna gannoedd o filoedd o data points wedi cael I bwydo mewn i'r gwaith yna, mae 4 ec yn Gymraeg sydd ddim yn gweithio yn Saesneg. Wrth I ni wneud pob peth I ni'n wneud gyda'r Gymraeg, gyda pobl sydd felly ddim o'r un far, o'r un anian, ddim yn rannu'r weledigaeth, I ni'n gorfod bod yn gynnes, croesawgar, cyfeillgar a chyson wrth I ni weithredu'r 4 ec na. Cynnes, croesawgar, cyfeillgar a chyson. Dwi yn mynd I fynd nôl at riglder. Mae riglder yn fluency is an F word, oherwydd bod e'n gallu cael I ddefnyddio fel ffon I guro'n hunan. A hefyd, does na ddim diffiniad gwyddonol o riglder. Felly mae'n golygu rhywbeth gwahanol I
bobl wahanol. Ac ym mhob sefyllfa ieithyddol debyg i'r Gymraeg, os ydych chi'n mynd i Lydaw er enghraifft, mae pobl yn teimlo'n llai rhugl beth bynnag yw hwnnw, os mae Nghymraeg i yn ddigon da. Wel, defnyddiwch pa Gymraeg bynnag sydd gyda chi, mae mistakes yn ffain. Trwy wneud mistakes, ych chi'n dysgu. Felly, trafod yn ei rhugl wedyn. Ond mae'n bwysig bod ni'n gynnes, bod ni'n groesawgar, cyfeillgar ac yn gyson yn hynny o beth. Felly, just together can, positifrwydd, don't say don't, peidiwch dweud paid, a yn gyson yn hynny o beth. Mae gyda fi ychydig yn fwy o enghreifftiau i chi fan hyn. Rhai yn rhai go iawn. So, encourage your child to speak about their tasks with you. Getting your children, dyma'r before gyda llaw. Getting your children to explain their work gets them to translate and adapt their language. This deepens their understanding of what they have to do and strengthens their language skills. Okay, fine, I suppose. Mae bil arall allan ni ddweud na, petas y mwy amser byddwn ni'n ei gweithlu gyda chi i ni aralleirio pethau. Hwna'n neisach, dyn ni. Chat to your child about what their contraction at all. Ask them to tell you about their work so you can help. This'll, I'm not quite more sure on this'll, help to improve their Welsh and English skills and you'll feel far more involved. Mae hwn yn un go iawn. Don't let your standard of Welsh language be a barrier to being creative. We will provide you with support. We will do support to you. Dwi really ddim yn licio hwnna. Felly, fel mae modd i ni wella. If you've got a little bit of Cymraeg and want to start using it creatively, now's a great time to start. We're here to help. Felly, mae modd gadael ôl gynnes ar bobl trwy gyfleu'r un neges. Hynny, mae modd bwrw hyder rhywun, fel yn ni'n neud ar y chwith, neu mae modd codi hyder rhywun gyda'r union un neges greiddiol, ond y ffordd o gyfleu'r neges honno dwi am i thrafod gyda chi nes ymlaen. Welsh medium education enables children to become fully fluent in both English and Welsh from when they start full-time education. Okay, does it now? Beth am hyn? Help your child become bilingual from an early age just by choosing Welsh medium education. Mae chwarae yn bwysig i bob agwedd o ddatblygu'r plant, felly mae'r profiadau gweithgareddau yn y cylch wedi cael eu seilio ar ddysgu drwy chwarae. Okay. Gwybod bod chwarae'n bwysig i bob agwedd ar ddatblygu'r plentyn, a dyma pam i ni'n seilio pob peth yn ein cylchoedd ni ar ddysgu trwy chwarae. Felly, dyma ychydig o gwestiynau nes i drafod gyda Academi Arweinyddiaeth Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol. I ni'n arweinwyr, mae pobl dwi wedi edrych ar y rhestr gwestraeon, i ni'n bobl sydd yn gallu dylanwadu ar bobl. Felly, os gyda ni y sgiliau i ddefnyddio'r narratif dwi newydd sôn amdani hi, os na, beth sydd angen i ni i wneud, pa fath o hyfforddiant sydd angen arno ni, beth sydd angen i ni fel adnoddau mwyn datblygu fe. Ond hyd yn oed os ddim, os y'n ni'n gynnes, croesawgar ac yn gyfeillgar ym mhob peth sydd i ni'n sgwennu ac ym mhob peth i ni yn ei ddweud, byddwn ni'n mynd yn bell tuag at y nod. Felly, Alwina, dwi'n hapus iawn i gymryd cwestiynau ar y cyflwyniad sydd yn fyrach na beth da ni fel arfer ac ar unrhyw agwedd arall ar yng ngwaith i. Diolch yn fawr iawn, ti Jeremy. Fi'n credu bod ti wedi cyfleu fyna neges berffaith o trial annog bawb i ddefnyddio tafaint o Gymraeg sydd gyda nhw ar diwedd y dydd, na beth sydd yn bwysig i'r claf. Dyn nhw ddim moyn clywed araith hir, maen nhw jyst moyn defnyddio'r Gymraeg sydd gyda nhw yn hamddenol. Mae cwestiwn i gael dyn ni o Gwerfyl ar y chat, ond fi'n credu bod hon yn drafodaeth ehangach falle, ond sa'n gwybod os wyt ti'n gallu rhoi unrhyw barn ar hwn o gwbl.
I ba raddau mae'r cysyniadau negeseuon hyn wedi hymgorffori yng nghwrs gorfodol ymwybyddiaeth iaith yn y GIG? Mi allai ateb hynny. Yr ateb gwerfyl yw i raddau, achos gyda ni gyfle i fwydo mewn, ond gathon ni ddim lot o gyfle. Felly wrth i hwnnw gael i adolygu, dwi'n meddwl bod angen i ni, pan i ni'n creu cynnwys originator, cynnwys, dwi'n meddwl dylen ni sgwennu yn y ffordd hyn, ond gathon ni ddim lot o amser i fynd trwy hwnnw. Fe nes di grybwyll bod falle bod eisiau gweithdau ar fel i sgwennu. Fi'n credu bod hwnna'n bwynt pwysig iawn actually. Falle dylen ni trafod rhywbryd eto yn y dyfodol, siwt i ysgrifennu a wneud y Gymraeg yn fwy gyfeillgar ac yn fwy accessible i bawb, a fel ti'n dweud, bod e'n perthyn i bob un. Felly mae hwnna'n bwynt da. A wi yn eitha hoffi'r syniad hyn o defnyddio Cymraeg y ffermwyr. Fi yn hoffi hwnnw, a fi'n credu na beth mae pobl moyn yw'r Gymraeg sydd yn naturiol a ddim yn rhy strwythurol. Ga i ddod mewn ar hwnna, achos dwi'n mynd i wrthweud ti. Dwi ddim yn licio syniad Cymraeg y ffermwyr, achos mae hwnna'n othering. A dwi'n nabod Alun, os ni'n gweud hyn yn ei wyneb e, ti'n ythro dy hunan fyna, just Cymraeg naturiol pa Gymraeg bynnag sydd gyda ti sydd angen. So dyna, mae pobl, mae yna rhyw trop yn y Gymraeg bod ni'n arallu yn hunan yn gweud. Mewn gwirionedd, pan nes i fy PhD blynyddoedd lawer yn ôl, nes i ofyn cwestiwn oedd yn bwrpasol nonsensical, sef lle mae'r Gymraeg gorau yn cael ei siarad. Does dim siwr beth â Chymraeg gorau, ac o'n i'n gwybod hynny wrth ateb. A nath pawb, 100% ateb rhywle arall. Felly mae yna rhyw trop yn y Gymraeg lle i ni yn beirniadu'n hunain. Felly, just defnyddiwch pa Gymraeg bynnag sydd gyda chi, camdreiglwch, dodwch Saesneg mewn sy'n mots fi. Brilliant, diolch yn fawr. Mae cwestiwn i gael dy fi yn bwyta grwpiau ffocws nes di cynnal. Oedd rhywun cynnwys plant yn eu harddegau a'i barn nhw am y Gymraeg, a ti'n sôn am ydy'r tocsigrwydd yn bwyta fe? Roedd rheini yn cynnwys pobl dros 12 mlwydd oed. Nid fi oedd ni cynnal nhw, so o'n i'n eistedd ac edrych ar fideo feed drws nesaf ohonyn nhw. Doedd hynny ddim yn cynnwys plant. Da ni wedi gwneud gwaith grwpiau ffocws gyda phlant ers hynny. Mae'r negeseuon yn gyson iawn. A mi fyddwn ni yn gwneud cynllun ieuenctid ar Gymraeg o hyn allan. Ond beth sydd gyda ni ydy poblogaidd ysgol lle mae mwyafrif yn dod o gefndir neu deuluoedd di-Gymraeg mewn system addysg Gymraeg, ac felly yn gweld y Gymraeg hollol gysylltiedig â'r ysgol, ydych chi gyd yn gwybod hyn, ond mae'n amherthnasol yn gymdeithasol i lot ohonyn nhw, ond maen nhw'n arbennig o falch bod ni'n siarad ti. Felly mae'r gwrthdaro gwerthoedd na gyda nhw, a sut i wneud cyfalaf ieithyddol ar ben hynny yw'r nod fan hyn. OK. Diolch yn fawr i ti. Mae cwestiwn dyn ni gan Adam. Fi'n credu, mae Adam moyn dod mewn. Diolch Jeremy. Just o ran, sylwad cyflym o ran y cwrs ymwybyddiaeth iaith, mae elfen o hwnna yn nawr bellach yn rhaid hyn, achos cafodd rhai elfen o'r cwrs yna i ddilynio nôl yn 2019, pan dath y safona mewn i'w gym. Ac fel bydde unrhyw un sy'n gwybod sydd wedi gwneud y cwrs yn ddiweddar, mae fe'n cyfeirio at ffigurau cyfrifiad 2011 er enghraifft. So, mae fe eisoes allan o ddyddiad, o fewn chydig fithoedd i'w cyflwyno, mi oedd allan o ddyddiad yn barod. Mae angen adolygu hynny. So, rili fwynhau, wy'n hollol cytuno gyda sort of prif-fflwyd y popeth ydych chi wedi dweud. Just un sort of cwestiwn, wy'n siŵr os yw'n bryder yn nes wedi yn gwestiwn, just o ran y defnydd yma'r gair cynhwysol, mae hwn yn gysyniad reit chwythig weithiau, wy'n meddwl, achos y broblem gyda'r... Mae'r gair cynhwysol yna
wedi cael ei ddefnyddio fel pastwn i fwrw'r Gymraeg, wi'n meddwl. Mae pobl yn dweud, wel, dwi ddim yn gynhwysol i chi siarad Cymraeg, oherwydd dyw pawb fan hyn ddim yn y de lle, felly rhowch at y Saesneg, achos defnyddio'r Saesneg yw'r iaith gynhwysol. Nawr, os ydych chi'n edrych mewn gwledydd eraill gwledydd fel De Affrica ac India, yn aml iawn, mae Saesneg yn cael ei defnyddio Saesneg yn cael ei roi ymlaen fel yr iaith gynhwysol, y peth gynhwysol i'w wneud, sef, defnyddiwch Saesneg, achos dyna'r iaith mae pawb yn deall, peidiwch yn siarad eich iaith brodorol chi, be bynnag yw'r iaith yna, achos mae hwnna yn rhywbeth sy'n arallu pawb, a Saesneg yw'r iaith sy'n un o'n i gyd. A chi yn gweld yr un peth yn digwydd yng Nghymru, fi'n meddwl. Mae pobl yn dweud, wel, dwi ddim yn garedig bod chi'n defnyddio'r Gymraeg pan fod pobl eraill sy'n gallu deall y Gymraeg o gwmpas. Felly, wi'n poeni rhywfaint am y syniad yma o bod yn gynhwysol, a mae'r yn enw cynhwysoldeb, dych chi yn gweld pethau fel Saesnegeiddio yr Eisteddfod, Saesnegeiddio rhai o'r ychydig mannau uniaith Gymraeg sy'n bodoli, ac S4C, Radio Cymru, bod pobl yn dweud, mae angen i ni ddefnyddio mwy o Saesneg mwyn bod yn fwy cynhwysol. Felly, wi jyst yn poeni am y defnydd yma o'r Gymraeg. So, be fysa'ch ymateb chi i'r her yna te? Fy ymateb i yw diolch yn fawr am yr her. Ti di mynd ar gair cynhwysol i rywle lle o'n i ddim yn moyn mynd ag neu ddim wedi meddwl mynd ag gan i ymateb felly trwy fod yn eitha categorical ynglyn â'r Gymraeg a gofodau uniaith. Dyw unrhyw iaith leiafrifol ddim yn mynd i oroesi heb law bod yna ofod uniaith lle mae modd i siarad hi yn ddi-rwystyr. A i ni yn ei gwaith, rhan arall o'n waith i ydy creu cooperatives i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae dyn ni grantiau sydd yn galluogi grwpiau cymunedol i wneud hynny. Dwi'n cytuno gyda beth, mae modd camddehongli hwn. Beth o'n i'n trio wneud trwy fod yn gynhwysol oedd cynnwys pobl yn y weledigaeth, pa lefel bynnag o Gymraeg sydd gyda nhw, mwyn dod â nhw gyda ni, achos mae modd defnyddio pobl sydd yn ddi-Gymraeg i helpu'r prosiect cenedlaethol yma ysda ni. Fi jyst yn trio dilyn y sgwrs hefyd. A gweddill defnyddiaeth mor bwysig Ceinwen Gwilym, sut i ddatblygu hyder unigolion i ddefnyddio hynny o'r Gymraeg sydd gyda nhw? Dwi'n meddwl fel arweinwyr, fel pobl ddylanwadol, mae modd i chi greu amgylchfed psychologically diogel lle mae modd i hynny ddigwydd. A bod chi jyst hynny yw, mae bore da'n gallu mynd yn bell, achos mae bore da'n mynd yn pnawn da, ac yn noswaith dda, ac yn croni dros amser. Dwi'n meddwl beth i chi'n gallu wneud i annog hynny, i creu'r diogelwch seicolegol, ble bynnag i chi'n gweithio, lle mae pobl yn gwybod bod nhw'n iawn i ddefnyddio pa Gymraeg bynnag sydd gyda nhw. A heb gywiro. Brilliant. Diolch yn fawr iawn i ti, Jeremy, am gyflwyno i ni heddi. Fi'n credu ni'n mynd i symud ymlaen nawr at ein siaradwr cyntaf. Os gallai atgoffa pob un, os gwelwch yn dda sydd i chi'n siarad, allwch chi troi eich fideos a'ch sain i ffwrdd. Rwy'n gofyn bod e'n tarfu ar y sain neu ar bandwidth. Nawr mae dyn ni i Ryan Williams sydd yn wreiddiol yn nyrs iechyd meddwl, a mae fe'n gweithio fel nyrs rhagnodi i'r gwasanaeth iechyd meddwl i blant a phobl ifanc gan arbenigo yn ADHD. Diolch yn fawr i ti, Ryan. Bore da pawb. Dwi'n gyffrous i fod yma heddiw i siarad â chi am bwysigrwydd siarad Cymraeg yn y lleoliad iechyd meddwl. Cyn i fi ddechrau, dwi'n moyn dweud wrthych chi am fy naill dros y 2 flynedd diwetha yn ddysgu Cymraeg. Dwi'n moyn defnyddio gymaint o Gymraeg o bosib, ac I might float in and out of English just to keep the translator on their toes. Felly, os dwi'n swnio fel borat, neu dwi'n defnyddio y gair anghywir,
cofiwch dwi'n hun yn ddysgedig. Fy enw i Ryan Williams ac dwi'n gweithio wasanaeth iechyd meddwl plant a phobl ifanc fel nurse rhagnodyn annibynnol sy'n specialises in ADHD. Mae dysgu Cymraeg yn rhywbeth rydw i wastad wedi bod eisiau ei wneud, ond oedd diffyg hyder a diffyg amser yn stopio fi rhag dechrau byth. Tan 2 flynedd yn ôl, pan welais i ad audio gwersi via an app enw'r Say Something in Welsh. Mae app yma canolbwyntio ar rand 6 munud y dydd. Yn erbyn diwedd yr wythnos gyntaf, roedd fy ffrindiau a fy nheulu wedi pleisio gan faint i gallu ni i dweud. Ers hynny, roedd wedi bod yn hooked. Something my grandmother has always said to me is that small changes can make a huge difference. Dechreuais i ddysgu Cymraeg gyda meddwl yfryd os dwi'n gallu gwneud 6 minutes a day, neu bod yn rigol mewn 10 mlynedd or so. I think we all naturally think that we need hours a week to learn Welsh or to learn a language, but actually little and often has been the approach that has really worked for me. And just the attitude of, what, 6 minutes a day? Think how many hours that is over the course of the year. Just like 36 odd hours, and in 10 years time that's 360 hours. So I think it's safe to say, with that attitude, in 10 years time, that's my goal, that I would have had a good grasp of the language and good confidence with it. Dwi'n meddwl I fod yn bwysig iawn y defnyddio Cymraeg, bod ti'n gwybod, even if it's just a small sentence or a greeting, because you never know what positive effect that might have, especially in a mental health setting. It was around a year ago, I was assessing a girl who was struggling with anxiety. She also had a diagnosis of autism spectrum disorder. Initially in the room, she gave me no eye contact. She appeared very guarded and looked to her mum to answer my questions. As my assessment went on, I could see that she went to a Welsh medium school. And so at this point, I started to speak Welsh to her. Obviously, this was only a year into my Welsh speaking or Welsh learning journey. So my Welsh was limited, but I think that is the message. Use the Welsh that you know at any opportunity that you have. So I started to speak Welsh to my young patient. At this point, her mother told me that she was in fact English and couldn't speak any Welsh. But they told me that her daughter was fluent, went to a Welsh school, and her dad was fluent. So I continued to use my Welsh to the best of my ability. And do you know what? It was so brilliant to see that the young person really came alive. She now gave me eye contact. She responded in Welsh, and at times laughed at my attempts of trying to pronounce some of the words. And I think this made a real difference to building our rapport. After a few minutes of me probably using the full limit of my vocabulary, I returned to English, much as I have done now, because it's obviously the language that I'm confident in and that I use the most. But the young person continued to engage with me. I'm not really sure of the reasons why it made such a difference. Maybe it's because her dad speaks Welsh, and so she's used to speaking in this way at home, and there's a bit of familiarity to her. Or maybe because she uses Welsh in formal settings, like school. So, it gave a bit of comfort and familiarity for her. But I think the biggest thing that was felt in the room was that she understood that I was making a real effort. And I think that made the biggest difference to her. I think it's so important in my job role and any patient-facing role to develop good therapeutic relationships with my patients. It makes such a difference. And I often feel a real responsibility with the 45 minutes that I have or the hour that I spend with them to try my best to have an impact and make a difference to their experience of mental illness. And language is such a good starting point.
not to have fluent conversations, and I'm sorry I said the F word, but you know, to show effort in how we you know, approach and respect patients in terms of the language. Remember that for a lot of people in Wales, Welsh is their first language. They think in Welsh, they dream in Welsh, the world they experience for them is in Welsh, and therefore the mental health they experience will be in Welsh. So showing effort and at least trying, I think, is key to unlocking some of those potential barriers. I really try to immerse myself in the language at every opportunity. I speak to my friends, my colleagues, and my patients in Welsh. The more I use it, the more I'll improve. But also, it's nice to kind of use the language as a way of celebrating our history and our culture. We're so unique in what we have. I would say I've learned so much more about our history since learning the language. Definitely, it's made me more passionate. But I think it's really important, just echoing the Jeremy before me, is just to use the Welsh as much as we possibly can, even if your level of vocabulary is limited, or you feel out of practice. I think it's really important to try, because it can have great outcomes for our patients without us even realizing. And that short patient kind of example that one of my patients is evidence of that. Maybe it's the familiarity for someone, or the comfort, or the reminder to them that we are all in the same boat. We all have, we all share experiences. We're all unique in the way that we're able to speak a language that's thousands of years old. And I often think how symbolic our history is in relation to getting through difficult times, which is so important in the mental health setting. Despite everything that's been thrown at us in our language over the years, we're still here and we're still speaking it, and it's something that we should be very proud of, because it shows that we can get through difficult times and how resilient us Welsh people can be. So I think that's so important. So if anybody is listening this morning, is thinking about learning or doesn't have the confidence, or maybe you think that you don't have the time, remember that little and often just doing something is so important for us to just so important for us to continue to learn the language. And echoing what Jeremy said, we've got people in the room with responsibility in terms of the language and how we proceed. But you know, I think we all have a responsibility. If we want things to change, then we need to create that change. We should definitely be proud of our language, and despite all the battles it's faced, we're still here, and it's so important for our patients. So yeah, I'm happy to take questions. I know that my presentation is quite short, but I wanted to tell you about my experiences, and happy to take any questions. Diolch i ti, Ryan. Fi'n credu bod hwnna wedi bod yn disgrifiad hyfryd o dy brofiadu gyda claf, a shwt mae hwnna wedi cael effaith positif ar yr ymgymhoriad na. Falle o ystyried y brofiadau di, a beth i ni wedi gweld weithiau o ran holiaduron, ni wedi anfon at clinigwyr, o rhai clinigwyr. Mae rhai ddim wedi bod cweit mor positif o ran i meddylfryd nhw am Gymraeg yn yr ymgymhoriadau. Beth fydde ti'n dweud wrth y clinigwyr hynny, falle, y GPs falle, sydd am ryw reswm ddim yn gweld y pwrpas i siarad Cymraeg gyda plant Cymraeg, neu falle pobl oedrannus sydd yn bach yn fregus hefyd. Fel fydde ti'n perswado rheini i ddysgu wych munud y dydd? Yeah, I think that's, you know, when I speak to my colleagues, I speak to my relatives, nobody in my bloodline, I'm ashamed to say, can speak Welsh. So I'm really somebody who's standing up and you know, trying to lead the way, because I want my children to speak Welsh, and I think it's so important.
So when I speak to my friends, my colleagues, my family members who maybe don't want to speak Welsh, I think a big part of it is that there's this kind of this mentality that you need to be doing loads, that we need to just rush through it, and that's not true. You know, I can have a good level of conversation in Welsh and a good understanding of it just by doing something over the last 2 years, kind of 6 minutes to half hour a day. You know, it's something that I really enjoy, so I do tend to do more than the 6 minutes, but you can still go a long way. And I think, yeah, just saying it's so important to people, because their first language, their home life will be in Welsh, their experiences are going to be in Welsh. Me learning Welsh as a second language, I tend to use the words that I know to try to describe things, which might not be the way in which I would describe things in English, because I'm just trying to explain just by using the words that I know. And that's probably the same for somebody whose first language is Welsh. They're better able to explain themselves and what they're experiencing in their first language. So I think it's so important for people to just give that respect to somebody. Whenever we go on holiday, when I go to Greece, first thing I say, Kalimera, Kalispera, Kalinita, Yamas. You know, you're showing people, when you go abroad, you go into their country, you're showing respect. Yeah, it's something that we don't do for ourselves in our own country, which I find bizarre. That people who can't speak Welsh don't say Bore da or Pnawn da, and don't use the Welsh like we would when we go into Spain or Greece or somewhere else. So I do think it's just trying to promote and actually get us all to think really about the opportunities that we have to use, even if it's just the greeting in Welsh. I think makes a massive difference. Diolch, Ryan. Mae lot o negeseuon positif iawn am dy stori ydi wedi dod trwyddo ar y chat, so gobeithio gei di cyfle i weld rheini nes mlaen. Mae cwpl o cwestiynau eraill i gael hefyd. Mae Alun Williams yn gofyn, o ti wedi gwynebu unrhyw adborth negatif o bobl o ba iaith am dysgu y Gymraeg? Yeah, of course. I think you know, amongst colleagues, I'm not going to kind of name drop or throw them under the bus, but you know, I think everybody knows about my passion of learning Welsh, and you know, one or two have said, "Oh, why don't you get your children to learn French or Spanish or something that's useful?" And I'm just, it's useful, and they're Welsh, they're in this country, and you know, I think it's so useful, and so actually so cool to be able to speak Welsh with each other. That it's such a, for me, I get such a buzz when I have a Welsh conversation. So yeah, I do encounter kind of some negative comments, and look, I think being honest, you know, working in mental health services over the years, the sad fact is that lots of my colleagues might go on and want to be CBT practitioners. So they get a day off, study leave a week to go away and learn CBT over 3 years. The same grace isn't given if you want to learn Welsh. Now, I was given a brilliant opportunity to go to Nant Gwrthein in Pwllheli in October for 5 days. You could afford the 5 days, which is great. It was brilliant. But I'm so keen to continue on my Welsh journey, but it's expected for me to learn that in my own time. And that's where the difficulty comes in. 2 young kids at home, 2 under 3, busy working life, commute to Carmarthen. So it does throw some barriers in the way. Whereas, you know, those people who are looking at professional development, if you want to do a master's in CBT or a master's in management, that time and allowance is given in terms of study time and study day around your working pattern. But Welsh, unfortunately, isn't. And I think that's maybe something that needs looking at, to give people like me an opportunity to be able to speak Welsh and learn Welsh around our very busy, chaotic working lives. Diolch. So another question, are you seeing an increase in demand for support in Welsh from patients since you've been working in this area? I think in Swansea Bay, maybe not so much, and it probably echoes what Jeremy has found amongst young people. I use the opportunity. So usually when they come to clinic with me, I would have feedback from school. I get to see what school they go to.
And as soon as I see that they go to a Welsh school, I'll try to speak Welsh to them. And I tell them that I'm learning. And some of the young people kind of turn their noses up at it because they think it's not cool. And I'll turn around to them and say, it's the coolest thing. And honestly, one day you will recognize that it's the coolest thing to be able to speak Welsh. And I wish I could do it, you know, to a better than I can now. So it's you know, it's something that's, you know, unfortunately with young people kind of not used as much, but I think it's given the opportunity, and when you give them the opportunity, that's when they come alive. It's not just the patient story example that I just used now. When I speak to one or two of my other patients in ADHD clinic, you can see, particularly when their parents don't speak Welsh, you can see that they're enjoying the conversation in Welsh. Diolch. Cwestiwn arall i ti. Odi cleifion yn awyddus I helpu ti ddysgu geiriau newydd yn Gymraeg? Definitely. Yeah. And it just creates, I think particularly in these settings, they come to my clinic, they see me in a shirt, and you know, they see a professional in front of them, and I think instantly there's that barrier. When I'm telling them that I'm learning Welsh and, you know, I make a real effort and I make mistakes, what that does is break down those barriers because I think that instantly they're in a professional patient kind of dynamic, whereas it just shows that we're on a level, you know, that I need to learn things and they can teach me something. So it's not the teacher-student relationship that's naturally in my favor, it then turns on theirs. So I think it really creates a good atmosphere in my clinic because it shows them that I've got things to learn, that I'm not perfect, and therefore then allows them to kind of drop down their barriers and tell me where they're struggling with things and where they need help and improvement. So it creates that kind of you help me, I'll help you kind of relationship, which I think is so invaluable in particularly the mental health setting, because you've got people who, you know, maybe don't want to talk about their mental health and talk about their struggles. So when they see you asking for help and needing help, they give that to you, and it breaks down those barriers. It's very, very effective in the clinical setting, definitely. Diolch enfawr I ti, Ryan, am rhannu dy stori dyn ni heddi. Mae hwnna wedi bod yn ardderchog. Mae lot o negeseuon positif iawn I gael ar y chat, a fi'n credu bod ti wedi ysbrydoli nifer y bobl I barhau, I ddechrau ar eu siwrnau Cymraeg nhw. Felly diolch enfawr I ti am gyfrannu gyda ni heddi. Diolch. Right. Fyddwn ni'n symud ymlaen nawr at Pete Brown. So mae Pete Brown yn arweinydd ar gyfer y rhaglen Bachelors Ymarfer Adran Llawdriniaeth yma ym Mhrifysgol Abertawe. So fe yw'r program lead ar gyfer Operating Department Practitioner. A mae e'n ymuno gyda ni heddi gyda Jean, ac hefyd mae Rhys, hefyd mae dau myfyriwr sydd yn astudio ODP ar hyn o bryd gyda fe yn cyfrannu at y trafodaeth. Felly, Pete, I will hand it over to you. Thank you. Diolch. Diolch yn fawr. Bore da. Just want to apologise to everybody. I don't really speak Welsh. Wrote a brand new programme for Swansea University a couple of years ago, and it's still in the development. So the Welsh language is something that is on the cards for me to learn at some point. But I am actually getting encouraged by a few of my students who are on the programme currently. Wenna, do you have the slides, please? Yes, they're being shared as we speak now. Oh, thank you so much. Bear with me. Okay, today we're just going to talk about Welsh in the Operating Department practice. My name is Pete Brown, as well as when I said, I lead the programme at Swansea University, which is a very, very new programme, which is only just in its second year, which is being developed.
I'm proud to say that I've been joined today by one of my first year students, Jean. We're also joined by Reese, who unfortunately couldn't be here, but Reese has actually provided a little video, and they're going to talk a little bit about their experiences as operating department practice students because they're both first years, so their experiences working in placement in a couple of hospitals that we look after. All right, could you next slide, please, Warner? Next slide, please, Owen. Lovely, thank you. So what I'm going to say is, what is an operating department practitioner and who are we? I'm just going to give a little bit of a brief background because we're one of these professions that not a lot of people know about. Okay, so we work in operating theatres and we provide care and maintenance and restoration of physical and psychological needs of the surgical patients at all levels of dependency. We do provide skilled support of the three main roles. So we work, most of the time we work in operating theatres, but we do work in various other areas where our skill sets are required in a hospital. So the first main role we occupy is anaesthetic ODP. So as an anaesthetic ODP, we work alongside anaesthetists and we help provide skilled clinical support to the anaesthetists in delivering anaesthesia for whatever surgery that may be, whether it's general anaesthetics, whether it's local anaesthetics or epidural or spinal. And this role is one of the key roles in terms of talking to patients when they're coming for surgery, which we'll come to in a minute when Jean will help explain. The second role is the scrub ODP. So the scrub ODP works alongside surgeons. So while the surgeon's doing the procedure, the scrub ODP will hand the instruments to the surgeon in sequence of order of the actual procedure that's being done. And the scrub ODPs can anticipate the needs of the surgeon throughout the actual procedure itself. The third role is recovery ODP. Now, the recovery ODP basically looks after the patient post-surgery, makes sure that the patient's pain-free, that they're not experiencing any post-operative nausea and vomiting or any sort of effects after the surgery themselves. And just basically, recovery ODP is the person who will look after that patient and make sure that that patient's safe to go back to the ward or, whether it's back home following whatever procedure that may be. Okay, can we go next slide, please, Owen? So this program is a 3-year degree program, and like I said, it's brand new to the west and southwest of Swansea, and basically we cover all of the roles that I've just explained there. Our ODP students, are placed in Hywel and Swansea Bay Health Boards, and when we wrote the program, initially one of the key things that we introduced into the program was the Welsh language, basically to support the care of the Welsh-speaking perioperative patient, and also to promote the language to our students who work in this area. Okay, so what we embedded in the program was sort of like mandatory training in terms of the role of Welsh, which all of our students are encouraged to do. There's also opportunity for further learning in the Welsh language, which some of our students have actually taken up and are actually starting to do additional courses. But the key thing for us was we want our students to be able to at least have some form of transactional Welsh when speaking to patients who are in the perioperative environment, because patients who are coming down for surgery are in a heightened state of anxiety. It's probably one of the worst times in life when you're coming down for surgery, where you're relinquishing your control to people who are going to operate on you and basically do things that we wouldn't normally do. Okay, so the key things for this program was to embed the language in the program and give the students the opportunity just to sort of learn transactional Welsh.
when talking to patients, whether that be saying good morning, hello, how are you, what's your name, or things like, are you in any pain, are you in any discomfort? So even just the transactional sort of language to sort of put some patients at ease who do speak the Welsh language. Now, I do know that it's quite common for patients who are in that heightened state of anxiety to revert to the Welsh language if they, speak both English and Welsh. So the key thing for me was basically, how do we put this into the programme and make sure that, this part of the country, we can provide the service and the care to these patients and at least relieve some form of anxiety and that sort of thing. Okay, so the programme itself, when I wrote it, we identified people in practice placements who do speak Welsh, for students who potentially want to talk in Welsh language and want to train in the Welsh language and, basically, provide that care. Okay, now, like I say, I've been joined by Jean. Now, Jean, one of our first year students, she came to me and told me that she'd been working in, it was a Bronglais, Jean, wasn't it? Yes, it was, yeah. And, she told me that she'd been working over there and was working with patients who were Welsh speakers. So I'm not going to talk anymore about it. What I'm going to do, I'm going to put Jean on just to give a little bit of her experiences of caring for the perioperative patient and using the Welsh language. Okay, thank you, Jean. Thank you. Bore da pawb. Good morning, everybody. My name is Jean. A little bit about myself first. I grew up in Wales, however, I grew up in an English speaking home. My mum is, well, she says she's Welsh, but doesn't speak any Welsh. And my dad is Welsh, but unfortunately, he brought us up speaking English, and he always blames my mum. So we were at a bit of a disadvantage there. And I always say to them, why didn't you bring us up bilingually? But anyway, luckily, I did go to a Welsh medium school, and throughout my life so far, I have been able to speak the language. But it is my second language. But it was while I was on placement in Bronglais, I was in the recovery role, but I was fortunate enough then to follow the patient through from consent all the way through theatre into recovery, because it was the first one of the day. And whilst I went to see the patient with the ODP to confirm the consent and everything had been signed and check them in, it was at that point that I realised that the gentleman who was having a hip replacement that day, his first language was Welsh. So I was able straight away then to speak to him in Welsh. And we were having, a great conversation, and we found things that we had in common, which helps. And it does help when the patient is nervous to have something in common that you can talk about, just to keep them calm and take their mind off things. So we then went into theatre. So he had a spinal, so he was sedated a little bit on the table, but he was obviously lying there after having a spinal. And it was and I kept checking on him just to make sure that he was okay, because he was conscious, and I would quite often go up to him every sort of 10 minutes, ti'n iawn, odi popeth yn iawn, ti'n ddim yn cyffroes. And then it was about halfway through the operation, and he started getting a little bit frantic. I think the way the leg was being manipulated and things, he was getting a bit nervous with that. His arms then started, he started throwing his arms about the place. So it was the anaesthetist then who called me over and said, come here and sit with him and talk to him. And at that point then I sat with him for the rest of the operation, just talking to him about, reassuring him that everything was okay, that, what was the feelings that he was having. He wasn't in pain at all, but because they were moving the leg, he could sort of feel that a little bit, that, the way his body was moving. So I was just there to reassure him and calm him down, and just to relieve the stress. We've just carried on talking about things that I spoke to him about earlier. We just picked up where we left off, just to
to carry on there and just to keep him, you know, safe and reassuring him more than anything. After the operation was finished, I then followed him all the way through to recovery, and I recovered him then with a recovery nurse. Again, I was the only one speaking Welsh to the gentleman. So it was quite nice that we had that one-to-one bond, and he felt, I don't know, I think for him, it made the whole experience a lot more nicer then. And he settled in really well then. And I have to say, when we took him up to the ward, he was nice and settled. Luckily, on the ward, there were Welsh-speaking nurses there to take over, which was lovely for him then as well, and nice for myself to see that, you know, I knew he was going to be safe. But the whole experience just made me feel that, you know, how important it is to be able to speak Welsh and have that. Although it's my second language, I was able to sit there and, you know, for the good 45 minutes and just chat with him and just to, you know, give him that reassurance that what they were doing was okay and the feelings that he was having was okay. So yeah, that's basically what happened, and it's just reassuring to know that we can be there, because when they are, you know, I've seen patients here, you know, here coming out of general anaesthetic, and they do revert back to their Welsh language and first language, and if it is Welsh, that's what they will revert back to. And I think in this profession, it's important then that we are able to pick up that and to reassure them, because, you know, they're just coming out general anaesthetic and they are scared, you know. So anyway, that's my experience, and I just wanted to share with you how I felt that it went for him. More importantly, not my own feelings, but for him, I think it made his whole experience a lot nicer. Yeah. Thank you so much, Jane. I really appreciate that. Yep. And that's one of the experiences that our students have had, you know, speaking the Welsh language. As I mentioned before, Rhys was going to be with us in person today, but unfortunately he can't make it. But we've got a video from Rhys that he made, you know, to pass on to everybody of his experience of using the Welsh language as an ODP student also. We're just waiting for the video feed to come through. No problem. Tra bod ni'n aros am hwnna. Thank you, Jean. Well, just whilst we're waiting for that to come through. Yeah, thank you, Jean, for those. That was a very nice description of your experiences there with the patient in Fronglais. So. Hello, Shemai. So, yeah, and I think we're good to go with this. Not. Barod. Sign. For some reason, the sound isn't coming through at the minute. Bear with us. Yeah. We're just going to try reloading it. Hello, Shemai. So, yeah, enw fi Rhys. My name is Rhys. Rwy'n fyfyrwyr ODP blwyddyn cynta lan Abertawe. I'm a first year ODP student in Swansea. As Pete's explained what an ODP is, I won't bother going through that because he's already done a better job than me, probably. So beth fi'n mynd i wneud yn y presentation bach ma yw just siarad amdano fy profiad. Fi wedi cael gyda fenyw hun. So, hoffi fi'n rannu hwn. So, fi yw'r boi ar y chwith. A'r hen menyw ar y dde, oedd yn hapus i gweld fi. So, fi wedi rhannu fy mhrofiad o helpu hen wraig yn theatr. Oedd yn dangos bach yn anxious and confused o ran pa weithredyn oedd yn cael ei perfformio. So,
dath i mewn i cael hip replacement credu, oedd hi bach yn confused beth oedd hi'n cael ei wneud, basically. Oedd hi'n deall beth oedd hi, ond nid oedd hi'n deall fel y proses yn gwbl. So dath hi mewn i theatre reception, ond oedd hi ddim yn gwybod beth yn digwydd fyna. Oedd hi'n eitha siŵr o'r fel y taw hippie oedd hi'n cael ei reparo, i gweud, ond oedd hi ddim yn siŵr beth oedd yn digwydd o'i gwmpas hi. So, ond nes i wneud, o'n i'n cerdded trwy'r corridor, a edrychos i mewn i reception, oedd y hen menyw na, nes i bach yn swil, a wedes i, na gyd wedes i, oedd siwmai. Os oedd, newidodd eu personality, honestly, oedd y golyg yn frwyd, ond siŵr wedes i siwmai. Honestly, oedd e'n rhyddhad i hi gweld rhywun yn siarad Cymraeg, os oedd un o'r doctoriaid neu un o'r staff yn actually siarad Cymraeg yn reception ar y tro yna. So, fy rôl i yn y holl beth oedd i gallu cyfieithu so fe llai'r staff yn enwedig fel wedes i, y surgeons anaesthetic yn nhw ffili siarad Cymraeg. Yn ystyried wedi gallu esbonio i'r claf gan beth yn union yn digwydd. I gwellhau ei dealltwriaeth o beth yn digwydd. Hyd yn oed pethau syml o roi just fel ECG dots mlaen neu roi masg oxygen mlaen cyn mynd i gysgu. So, mae pethau bychain fel yna sy'n syml i ni, i pobl sy'n felly yn byw mas yn ffermydd, sy'n hyd yn oed ddim wedi bod yn ysbyty o blaen, neu so Saesneg nhw'n eitha cryf. So, i fod yn deg, fi wedi gweithio yn Caerdydd hefyd, a fi wedi gweithio lawr yn Gyfyrddin, ble mae lot o pobl yn siarad Cymraeg, a ddim yn siarad Saesneg yn eitha gryf. So mae Cymraeg fi yn eitha dda, fi'n gallu siarad a cael sgwrs gyda rhywun yn Cymraeg, ond so fe mor gryf y pobl hyn. So mae pobl yma sy'n dod o'r ffermydd mas, lan yn Crymych neu Llanbed, Lanfyra, maen nhw'n siarad lot mwy Cymraeg gymleth na hyn. So i ceisio cael gwybodaeth dros i nhw yn gyfyn y Gymraeg, neu even trwy Saesneg i trial translate i nhw, so nhw'n mynd i deall, fel terminologies y well na ydych chi'n siarad yn Cymraeg i nhw. So, y benefit o hynna yw, oedd yn rhoi'r claf, roi nhw at ease, so yn nhw'n llai anxious o'r dechrau i'r diwedd. Ni'n gallu esbonio popeth ymlaen, ni'n gallu esbonio popeth oedd digwydd yn y anaesthetic room, ni'n gallu esbonio beth oedd mynd i digwydd mewn theatr, a ni'n gallu esbonio popeth oedd digwydd ar ôl theatr fyd, ar ôl cael triniaeth. So, i gweud yn Saesneg wedyn, ond i just tynnu fe gyd a'i gilydd, trwy siarad Cymraeg i'r gleifio yma, a ni'n gallu, again, lleihau'r anxiety around y proses i gyd, ni'n gallu esbonio popeth i nhw, a oedd yn also yn helpu cael bach o perthynas gyda'r claf fyd. Oedd y clic na gyda'i gilydd, just trwy siarad Cymraeg, oedd mood y menu hyn ma jyst i newid yn completely, a oedd yn helpu fi hefyd i cael experience i cymryd fe dan y ben unan i edrych ar ôl rhywun sy'n siarad Cymraeg. Heb cael help o trwy na, allu gweud fi beth i wneud, so oedd hwnna'n profiad da. So, fi wedi gweud yn Saesneg yn gloi pobl sy'n ffili siarad Cymraeg. Basically, in a nutshell, I was walking past an old lady in reception. She looked really anxious, really stressed. I just simply said, Shwmai, which is a Welsh greeting, how are you doing? And then she looked at me in awe to be like, finally, someone who speaks Welsh. And she kind of lit up. Her personality completely changed. Bearing in mind, I wasn't actually meant to be in that theatre. I wasn't actually meant to be in reception. I was meant to be in another theatre, which did delay me for 20 minutes, but we won't go there. And essentially, I was able to explain to her what was going on. I was able to translate what the doctors and the surgeons wanted to say. I was also able to sort of convey information across to her to put her at ease. Even the simple things like I explained earlier, ECG dots and oxygen masks, simple things to us, to complex things to patients. They come from rural Wales a lot of the time, so a lot of farmers have never been to hospital before. So when they come into the experience this, they're obviously unaware of exactly what goes on in these places. They're not used to it at all. And when we start using terminology they don't know, and they only speak Welsh and some sort of loose English, it can be quite complex for them, quite stressful. So, yeah, given the circumstance, I explained what was going on. I went into the anaesthetic room with her, explained the entire process step by step, just to put her at ease, and explained what was going to happen in the theatre and then post-operatively as well. And it seemed like she did settle a little bit. Bear in mind, going to surgery is, quite stressful as it is, but it reduced the anxiety slightly. But I fundamentally gave her the understanding of what was going on, able to translate to her, and actually explain to her the entire process, as opposed to just letting her go into blind, where it's almost like
hospital settings can be rushed. And this kind of took away that element of like, no, this person is a person, she speaks Welsh, she needs to know what's going on. And it was quite satisfying and fulfilling to make that click with a patient and almost develop a quick relationship to, take her through a quite stressful, and obviously nobody wants surgery, so quite a difficult time for them. Anyway, that's my experience, and thanks for giving me the opportunity to talk about it. Again, diolch in Gymraeg, and thank you all. That's great, and thanks to Rhys and thanks to Jean for coming and sharing their experiences. I have to say, I know they both said that they felt really proud that they had the opportunity to put the patients at ease in a very stressful part of their lives. I'm actually very proud of Jean and Rhys as well for the fact that they came to me and told me the stories, and we wanted to embed the Welsh language in the programme, and it's really satisfying for me to know that our students are out there and providing that professional and caring support to the patients who are having surgery. So very well done, Jean, and I will tell Rhys as well when we speak to him next. Okay, yeah, fantastic. Thank you, Pete. Please do pass on our thanks to Rhys as well. Diolch, Jean. Diolch, Pete. We'll have a very quick question. Which was how do you identify those Welsh speakers in the first place? Is it just through general conversation, or is it clearly identified on their patient notes? But it sounds as if Rhys just was happened to be walking by at the time. I can comment here. I usually ask, is that okay? I'll always ask, what language do you prefer to speak in? Okay. Because you don't know, it could be 50-50 around here. So I always say, to siarad Cymraeg, I always say, would you like to speak in English? Neu siarad Cymraeg. So I go with that. Yeah, I know Aitor will talk later on about having this clearly identified on patient notes, and maybe it's something that we need to discuss further in terms of how do we ensure that students are aware of this whole issue of informed consent as well. Does that patient fully recognise what is about to happen to them? But how do we ensure that our students are aware of this message as well, to ensure that well, not only in Welsh but no matter what that patient what language that patient speaks, that they are fully aware of what is about to happen to them. Thank you very much to you both. Thank you. This is brilliant stories. Again, we've got some very positive messages on the chat as well. Right, so nesa, wnawn ni mynd ymlaen I Sharon. Mae Sharon Jones yn ydyn ni. Mae Sharon yn hwylusydd clinigol mewn bydreigaeth yn Prifysgol Abertawe, ac bydd hi hefyd yn dechrau ar secondiad i'r ganolfan efelychiadau. So hwn yw'r Simulation Centre newydd sydd gyda ni yn Abertawe, y SWSIM. So bydd hi'n gweithio fyny wedyn ni at datblygu'r Gymraeg o fewn I darpariaeth nhw I paratoi y gynhedlaeth nesaf myfyrwyr ar gyfer y byd gwaith gweithio yn ddwyieithog. Sharon, wyt ti'n gallu rhannu dy sleidiau di, neu wyt ti moyn I ni wneud? Ie, dyn ni'n cael gweld nawr, gobeithio. Rhowch eiliad I fi. Fi mwy gyfarwydd gyda Zoom na Teams. Credu falle bod e'n dechrau gweithio. Conni, ydych chi'n gallu gweld hwn? Odyn, ni'n gallu gweld yn glir. Briliant, diolch I ti, Sharon. Gret, diolch Alwena. Bore da pawb, siamai, gobeithio chi'n mwynhau bore yma, rwy'n rili wedi mwynhau clywed I pawb siarad. Diolch am yr introduction Alwena. So, un o fi Sharon Jones, rwy'n bydreig, ac rwy'n darlithu bydreigag yma yn Brifysgol Abertawe. A rhan o rôl fi yw rwy'n dysgu drwy gyfrwng y Gymraeg, ond hefyd rwy'n simulation lead hefyd ac yn gweithio'n agos iawn gyda'r Simulation Centre yma yn y Brifysgol gyda SWSIM.
So, beth i ni'n neud te, beth i ni'n cynnig i'r myfyrwyr te. So felly, pan mae myfyrwyr yn dechrau gyda ni yn y brifysgol, mae gyda nhw opsiwn i dysgu trwyddo'r Gymraeg, a mae ysgoloriaeth i gael gyda'r Coleg Cymraeg ac Academi Hywel Teifi, a mae'r ysgoloriaeth hyn yn gallu fod, gallu rhoi cynnig opsiwn i nhw i cael 800 o punnoedd ychwanegol bob blwyddyn os byd nhw'n dewis astudio trwydd Cymraeg. A mae hwn i gyd cael wneud yn y modoliau placement yn y lleoliadau nhw. A hefyd mae pob myfyrwyr sy'n dysgu y bydreigiaeth, maen nhw'n wneud y role of Welsh in the NHS a Welsh Skills Questionnaire dechrau'r rhaglen, a mae hwnna'n mandatory fel rhan o HIW requirement. Okay. A rwy'n hefyd yn ystod y rhaglen, ni gyd o darlithyr, ni'n gyd yn esbonio myfyrwyr fa mor pwysig mae bod fenyw sy'n feichiog neu os bydd yn lebor os bydd hi'n geni babi, fa mor pwysig mae maen nhw'n gallu siarad yn eu iaith cynta. A gallu hwn fod yn Gymraeg, gallu fod yn Mandarin. Beth yw'r iaith cynta nhw, mae'n pwysig bod maen nhw'n gallu cyfathrebu yn y iaith cynta nhw. So felly beth ni moyn wneud ynglyn â'r dysgu trwydd yr Cymraeg, o'n i moyn dod mewn â rhywbeth mewn i'r campws, rhoi rhywbeth ychwanegol i'r myfyrwyr Cymraeg. A ni'n meddwl, achos o'n i'n simulation lead, o'n i'n meddwl bydd yn gret i ni cael dod i Cymraeg mewn i addysg efelychiad. Felly beth yw addysg efelychiad? Felly mae hwn yn rhywbeth, mae'n offeryn dysgu sy'n cefnogi datblygiad trwy ddysgu drwy profiad, neu trwy creu neu efelychu set benodol o gyflyrau sy'n debyg i sefyllfaoedd bywyd iawn. Enghrafftiau o efelychiad ni wedi wneud lanus nawr. Ni wedi wneud nhw i'r blwyddyn cyntaf fel normal birth, fel i cyfathrebu gyda rhywun, helpu menyw sydd yn geni babi, rhoi injection. Ni wedi wneud nhw yn yr ail flwyddyn, ni wedi wneud efelychiad mewn perinatal mental health. A yn y trydydd flwyddyn, ni wedi dod mewn â prompt. Na'r prompt nawr yw'r obstetric emergencies, sut i dysgu, fel i ni gyd yn delio gyda obstetric emergencies. A mae prompt actually cael wneud dros y byd i gyd yn y bwrdd iechyd. Felly mae Swansea Bay, Hywel Dda, mae gyd o'r bydreigiaeth, maen nhw gyd yn ymarfer sgiliau nhw yn emergencies gyda prompt. Mae un o darlithau wedi dod mewn â prompt mewn i'r prifysgol i myfyrwyr blwyddyn 3, a blwyddyn hyn byddwn ni'n gwneud prompt tro cynta, byddwn ni'n cael grŵp wedyn o myfyrwyr Cymraeg, a sneb byth wedi wneud prompt trwydd gyfrwng y Cymraeg, so mae hwn yn rhywbeth innovatif ni'n edrych mlaen i wneud. Felly beth yw'r manteision te o addysg wedi trwyddo'r efelychiad? Mae sawl manteision. Mae'r myfyrwyr yn brofi triniaeth glinigol ymarferol mewn man ddiogel, a mae'n lle saff. Maen nhw ffili wneud unrhyw niwed i'r cleifion, i'r claf, a hefyd unrhyw niwed i nhw hefyd. Achos os bydd nhw'n gwneud rhywbeth yn mas yn practis ar y lleoliad, a mae rhywbeth sy'n nhw'n gwneud yn quite yn iawn, mae hwnna'n mynd i cael effaith iawn yn eu meddyliau nhw a eu hyder nhw. Felly mae'n rhywle saff i pawb. Mae'n gadael myfyrwyr brofi senarios amledd isel neu risg uchel ac i wella gwybodaeth, eu sgiliau a hefyd eu hagweddau. A nhw'n gallu defnyddio hefyd fel ateb amgen i problemau, fel diffyg hyder ymhlith myfyrwyr wedi perfformio gofal gwirioneddol i gleifion, ac maen nhw'n dod i'r amlwg fel dull addysgol effeithiol i ddatblygu hyder mewn ymarfer glinigol. A mae hwn yn pwysig hefyd i codi hyder nhw. Dath hwn i'r flaen pam wnaethon ni'r efelychiad gyda'r iechyd meddwl, achos mae lot o sdim lot o hyder gyda myfyrwyr, gyda delio, gyda problemau iechyd meddwl, achos fel myfyrwyr bydreigiaeth, maen nhw'n iwst i delio gyda
gyda menywod sy'n feichiog. Felly, pan mae problem iechyd meddwl yn codi, mae hwn yn gallu fod rhywbeth newydd iddyn nhw. Felly, mae'n pwysig iawn bod ni'n wneud y senarios a popeth sy'n rhywbeth i codi sgiliau maen nhw'n wneud bob dydd, ond hefyd i cynnig senarios le sa'n nhw'n mynd i gweld bob dydd. A felly, yr unig pryd fel myfyrwyr, bydd nhw'n cael y profiad na bydd yn efelychiad. Manteision eraill te maen nhw'n gallu defnyddio addysg efelychu trachywiredd uchel ar fogi myfyrwyr a chymwysedd trwy amlygiad clinigol. Mae myfyrwyr yn trwy'n llai o bryder ac yn cynyddio hyder mewn sefyllfaoedd trin cleifion. Mae hyn yn gwella'u cymwysedd clinigol hefyd. Felly maen nhw'n dysgu reflecting on action and reflecting in action. Maen nhw'n dysgu fel maen nhw'n cymryd rhan yn yr efelychiad, ond hefyd maen nhw'n dysgu fel ni'n trafod y proses ar ôl ni hefyd. Okay. A hefyd, y peth mwyaf pwysig, a hwn yw'r reswm ni'n cynnig y fath hyn o dysgu, i mae canlyniadau cleifion yn well hefyd, a mae hwn wedi cael ei profi salwaith. So beth i ni wedi wneud fel tîm bydreigiaeth, beth ydyn ni wedi cyflawni ddarn 2021? So beth gyntaf oedd yn pwysig iawn i treino'r staff lan. So gaethon ni pencampwyr efelychu, so simulation champion, so gath fi finne a Nicky Court yw'r program director o bydreigiaeth, so ni yw'r doi pencampwyr efelychu i'r tîm bydreigiaeth. So gaethon ni treino lan cynta i dysgu amdano addysg efelychu. Wedyn, oedd yn pwysig bod ni'n rhoi hyfforddiant i'r staff. A y tîm bydreigiaeth, oedd y tîm cynta yn y prifysgol i ni gyd cael hyfforddiant yn efelychu. So oedd hwnna'n rhywbeth ni'n eitha prawd iawn o. A wedyn, rwy wedi bod yn helpu wedyn, helpu'r Siwsim Centre, helpu'r tîm yn Siwsim, i addysgu efelychiadau i staff yn y cyfadran cyfan yn y prifysgol hefyd. So wedi bod yn rhan o'r tîm i paso sgiliau ni mlaen. A rai examples te o efelychiad mewn bydreigiaeth. Felly ni oedd y tîm cynta i wneud, i cymryd ran yn senarios, a hefyd y cynta yn Cymru i wneud senarios trwy gyfrwng y Gymraeg. A wnaethon ni hwn blwyddyn diwetha gyda'r ail flwyddyn a y senario gyda perinatal mental health, edrych ar iechyd meddwl menywod sy'n feichiog. Dyna'r peth cynta nes i mewn gyda'r iaith Cymraeg. A fel fi wedi glir o'n barod, mae'r efelychiad gyda ni mewn pob flwyddyn o'r raglen bydreigiaeth. Mae raglen bydreigiaeth yn cymryd 2 mlynedd, so mae efelychiad gyda ni'n pob blwyddyn. Ond hefyd, rydyn nhw'n cynnig cwrs tystysgrif mewn gofal mamolaeth. A mae rai myfyrwyr hyn yn symud mlaen wedyn i mewn i dysgu fod yn fydraig. A ni blwyddyn hyn, ni wedi cymryd ran, ni wedi efelychu am y tro cynta yn y raglen hyn hefyd. A mae'r feedback ni wedi cael nôl yn absolutely ffantastig. A'r peth arall ni wedi wneud wedyn fel tîm, ni wedi datblygu virtual reality program ar spennu training. So felly spennu, mae hwnna'n sefyll am systematic physical examination of the newborn and infant. So hwn yw'r baby checks mae pob babi'n cael pan nhw'n cael geni a hefyd pan nhw'n tua 6 i 8 wythnos oed. A beth ni wedi wneud fel tîm, ni wedi cael grant. Elin Healer, hi yw'r darlithydd pennaeth i'r spennu. Oedd hi wedi dod lan ar syniad a aplio am grant am y prosiect hyn, a ni wedi gweithio cyd-fynd gyda partneriaeth gyda Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda i helpu'r tyfu'r virtual reality program hyn, y package hyn. A beth ni moyn wneud i gwella perfformiad y tîm a'r system hefyd.
Okay. So ni'n dysgu sbennu yn yr ail flwyddyn. So beth ni wedi wneud nawr, mae'r program, ni wedi seto'r program lan. Mae'r package i gael nawr yn y ddwy iaith. Mae'n gael yn Saesneg, ond mae hefyd i gael yn y iaith Cymraeg. A ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu cynnig y raglen hyn wedyn i prifysgol eraill sydd yng Nghymru. Okay. A ar y funud, ni wedi testo fy mas gyda'r academyddion, ond hefyd gweithwyr gofal iechyd proffesiynol. So mae'r fidrau go hewel ddaw wedi dod nôl a testo fy mas. A nawr wrth diwetha, mae'r myfyrwyr yn y tair mlynedd, wnaethon nhw'r modiwl hyn blwyddyn diwetha, so ni wedi rhoi cynnig i nhw i dod a testo'r system mas hefyd, i gweld beth o'n nhw'n meddwl, a cael gweld beth, os bydd eisiau wneud unrhyw adjustment eto. A ni yn gobeithio bydd y system hyn yn live nawr i'r myfyrwyr a'r mlynedd sydd yn wneud y modiwl hyn ar y funud. Ni'n gobeithio bydd hwn yn barod i nhw mewn y mis. So ni'n edrych mlaen i'r prosiect hyn, a ni'n credu bydd hwn yn rili rhywbeth gret i'r myfyrwyr i helpu codi sgiliau nhw lan hefyd. A fel i ni wedi gweud gynnau, ni wedi wneud diwrnod efelychu iechyd meddwl i'r fyfyrwyr blwyddyn 2. Wnaethon ni hwn blwyddyn diwetha. A blwyddyn hyn, ni wedi cymryd hwn un step yn fellach wedyn. So blwyddyn hyn, wnaethon ni'r gyda'r ail flwyddyn eto, ond wnaethon ni diwrnod interprofessional. Felly gaethon ni myfyrwyr o'r adran nyrsio iechyd meddwl. A wnaethon ni cymryd wneud efelychu senario gyda iechyd meddwl perinatal mental health. A oedd hwn yn pwysig iawn bod ni'n wneud, ni moyn wneud fwy o dysgu interprofessional, a ni wedi plano cael grŵp eto yn Gymraeg, ond ar y funud diwetha, fel rhan o'r efelychu, a un o'r problemau, un o'r challenges ni'n cael, yw mae angen lot fwy o staff yno ni. A'r claf safonedig, so'r person oedd fod cymryd ran o'r claf yn y senario, tynnodd i ôl ar y munud diwetha. Felly o'n i ffili wneud yn Gymraeg. So y plan fi am blwyddyn nesaf yw plano i cael o leia 2 claf safonedig Cymraeg, cael rai ychwanegol, just in case. Felly, ond mae addysg efelychiad yn cynnwys rhagfyriad, so ni'n gwneud pre-brief, cyn i'r efelychiad dechrau, ni'n rhoi gwybod yn exactly i'r myfyrwyr beth maen nhw'n disgwyl, beth ni'n trafod y learning objectives, beth ni'n disgwyl wrthyn nhw, ni'n trafod y senario, ni'n dongos ar y stafell iddyn nhw, neu siwr maen nhw'n gwybod ble mae gyd o'r offer, a beth angen defnyddio yn nhw. So os dim surprises. Beth i ni moyn wneud yw bod nhw'n dod mewn i'r senario a ddim poeni, achos neb yn licio roleplay. Yeah? So ni moyn nhw cael experience really positive. A wedyn, achos ni'n wneud lot o hwn yn ystod y 3 flynedd, a gobeithio dod mewn mwy o'r efelychiad yn ystod y raglen hefyd. So ni moyn nhw'n twmlo'n saff, so ni moyn nhw'n dod mewn i'r diwrnod a poeni a becso amdano. Ni moyn nhw dod mewn yn gyffrous ac excited i wneud e. Felly mae rhagfyriad, y pre-brief yn really pwysig. Wedyn ni'n wneud y senario, a wedyn mae hwn yn cael dilyn gyda grynodeb. A mae hwn yn really pwysig, achos fan hyn mae rhan fwy o dysgu'n digwydd. A mae hwn yn pwysig, dim ond i myfyrwyr sy'n cymryd ran yn y senario, ond y myfyrwyr sydd ddim yn cymryd ran, maen nhw'n eistedd mewn ystafell wahanol, ni'n linco lan gyda'r cameras, maen nhw'n gallu gweld beth sy'n digwydd, ond maen nhw'n hefyd yn dysgu. A dibennu ar y nifer o myfyrwyr, bydd dim pawb yn gallu cael tro i cymryd ran yn y senario unan, achos mae un o'r challenges o efelychiad yw mae eisiau lot o staff yn ni. A lot o faculty, dim ond ar darlithyr, ond hefyd staff yn y Simulation Centre hefyd. So bydd dim pawb yn gallu cael tro, ond mae hefyd, mae lot o evidence mas na i dweud, rheina sy'n gwylio yn dysgu fwy am y gwaith na'r rheina sy'n cymryd ran.
A dyma beth rai o'r adborth ni wrth o'r myfyrwyr. Okay. So'r quality, beth o'n nhw'n meddwl o'r pre-brief. Beth o'n nhw'n meddwl am quality o'r senario unan. A mae rhain yn ffantastig feedback. Mae'r adborth yn really, really great. A quality o'r debrief ar y diwedd, a fel o'n i'n dweud, mae hwn yn really pwysig, achos mae rhaid i'r debrief, mae rhaid i hwn fod on point form. A nhw'n gweld yn beneficial i dysgu trwy simulation, a chi'n gallu gweld fyna, 100%. A rai o'r adborth eraill. Sa'n mynd i darllen rhain mas, rai am munud i chi darllen fan hyn. Ond fel chi'n gallu gweld, gaethon ni ddim adborth negatif o gwbl. Oedd pawb really wedi mwynhau. Dysgu amdano'r topic, ond hefyd codi hyder nhw. So pan maen nhw mas yn y lleoliad a delio gyda menywod yn y sefyllfa hyn, mae hyder nhw wedi codi. A os bydd hyder ti wedi codi, mae llai o chance o ti'n gwneud camgymeriad. So ti'n mynd i fod yn practitioner, ti'n mynd i fod yn midwife mwy saff yn dy swydd ti, os bydd y hyder dy ti. A hwn oedd yr adborth oedd yr reina oedd yn neud y trwydd yr Gymraeg. Sori, mae'r un pinc yn y canol ddim wedi dod mas. Ond ie, ces i ddim un negative comment o myfyrwyr oedd yn neud y trwydd y Cymraeg. Felly, beth yw'r dyfodol te? So, gobeithio'n fydd, felly, beth fi moyn gweld yw mwy o efelychiad yn yr iaith Cymraeg, ond hefyd hoffwn ni hwn fod draws y faculty i gyd, a bod maen nhw'n meddwl am cynnig yn y Cymraeg fel automatic process. Fi di trefnu fe trwydd y Cymraeg achos swydd fi rwy'n dysgu trwydd yr Cymraeg hefyd, ond rwy'n moyn pob darlithydd meddwl amdano'r iaith Cymraeg pan maen nhw'n plano wneud y senarios. Cymryd rhan mwy o senarios yn ring proffesiynol, fel o'n i'n dweud, blwyddyn nesaf nawr perinatal mental health, iechyd meddwl, a hefyd gyda'r prompt gyda myfyrwyr paramedic, sori, ni'n fi cael geiriau fi mas achos yna sy'n dod trwyddo rwy'n flin. So ni'n mynd i wneud y prompt gyda'r paramedics. A hefyd, fel oedd Alwenna wedi dweud, wedi bod yn llwyddiannus i cael seconiad i gweithio yn yr Simulation Centre fan hyn yn y prifysgol. A mae hwn yn rhywbeth rwy'n rili edrych mlaen i. A un o'r pethau byddwn ni moyn wneud wedyn, un o nodau fi bydd i gwella a dod i mwy o pwysau yn y Cymraeg. A felly na ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti, Sharon, am dy gyflwyniad i fyna. Mae hwnna wedi bod yn lyflu glywed y byty'r ganolfan efelychiadau. Os ydych chi rioed yn cael y cyfle i fynd i weld y ganolfan sydd ar campws Singleton Prifysgol Abertawe, mae fe wir yn rhywbeth sydd yn rhyfeddol i weld. Un cwestiwn dy fi sydd yn ymwneud gyda, falle, pan mae'r myfyrwyr hyn yn mynd ar eu lleoliadau nhw am y tro cyntaf, falle bod hwn bach yn gynnar i ofyn, ond ydych chi wedi cael unrhyw adborth eto o'r staff sydd yn y lleoliadau o ran pa mor barod maen nhw'n gweld y myfyrwyr ar gyfer y lleoliad yn y lle cyntaf? Odyn nhw'n credu bod nhw wedi, bod falle'r ymddygiad yn wahanol o ran y myfyrwyr, neu odyn nhw wedi paratoi yn well? Odyn nhw wedi gweld unrhyw beth ar yr ochr na eto, neu mae'n rhy gynnar? Tymach yn rhy gynnar eto, gyda efelychu, ond ni yn cynnig, mae'r gyd o bwrdd iechyd yn dechrau dysgu amdano ffordd yr addysg hyn. A fi'n credu dim ond pam maen nhw'n mynd i fod yn y sefyllfa yna, mae'n mynd i fod yn proses gradual. So ti'n mynd i gweld lot o gwaniaeth rhwng gwneud y senario un dydd a wedyn gweld yn ymarfer
diwrnod ar ôl ni. Mae'n mynd i fod yn gradual proses o codi hyder nhw a helpu gyda gwybodaeth nhw, etc. chi'n bod. So mae'n gradual proses. Briliant. Fi'n credu byddai'n eitha diddorol edrych mewn cwpl o flynyddau ar yr ystadegau o ran digwyddiadau sy'n digwydd yn y lleoliad gwaith i gweld os mae yna unrhyw newid o ran occurrences, falle pethau sy'n mynd yn wrong, gweld os mae lleihad yn reini. Ond gyda'r prompt, sori, yn ei egluro amdano'r prompt training, maen nhw wedi bod yn neud y prompt yn yr bwrdd iechyd nawr am nifer o flynyddoedd, a mae lot o profi wedi cael dweud bod mae'r outcomes i mamau a'r babis lot yn well ar ôl dod mewn ar prompt mewn i obstetric emergencies. Na fel ni'n updato fel fidraig ar obstetricians, ar ynith y test ni gyd yn neud y training na gyda'n gilydd. We work together, we train together, na'r ethos o'r prompt. A na un reswm ni wedi dod mewn â fe'r prifysgol. Felly mae myfyrwyr yn cael yr un training yn obstetric emergencies a'r gyda'r practitioners wedyn yn y bwrdd iechyd. Briliant. Diolch yn fawr iawn i ti, Sharon, am rhannu dy brofiad i heddi. Fe gewn ni egwyl bach nawr de. We'll have a quick break now. A ddewn ni nôl mewn rhyw 8 munud. We'll come back in about 8 minutes. Pan fyddwn ni'n clywed wrth Dr Lazart i cael ambyti profiadau nhw yn Gwlad y Basg. Felly edrych ymlaen i glywed Aitor yn siarad. Okay, we'll see you all in about 8 minutes time. Diolch yn fawr. Sharon, ti dal yn rhannu'r sgrin. Ti eisiau stopo rhannu'r sgrin? Sorry.
Prynhawn da. Iechyd. Do you want to say that now? Okay. If you need to access the translation service, Jordan has put in the chat how you can access those. Yn pnawn da i chi gyd, diolch i chi am ail ymuno gyda ni. Felly, prynhawn mae Dr Aitor Lazard, Dr Montes Lazard. I'm not quite sure, Aitor, actually, how to pronounce your surnames, and maybe you can correct me on that. Nawr, mae Aitor yn hyrwyddo'r hawliau iaith ffeibion ac mae fe'n aelod o'r Gymdeithas Astudiaethau Basgedd. Mae fe'n meddyg teulu yng Ngwlad y Basg, a mae fe wedi bod yn brwydro i cael rheoliadau newydd yn bwyty'r Basgedd o fewn Gofal Iechyd. Mae fe'n gwybod beth yw'r problemau a'r heriau a mae e'n mynd i dweud wrthyn ni beth maen nhw'n wneud yn Gwlad y Basg. A fi'n gobeithio gallwn ni ddysgu cwpl o wersi o beth maen nhw'n wneud fyny. A gobeithio falle trial adopto rhai o'r polisïau yma yng Nghymru hefyd. Gawn ni weld. Croeso bysedd yn y dyfodol. Aitor, please do begin when you're ready. Thank you very much for presenting for us today. Shemai, can you hear me? Yes, we can hear you. Okay. Yes, thank you. Bore da, Aitor idwi, meddyg teulu yng Ngwlad y Basg. Diolch am fi gwahodd i'r Cynhadledd hon. Maddech i mi, ond dydw i ddim yn siarad Gymraeg. Excuse me, I don't speak Welsh and I don't speak very good English. So anyway, we will try. Okay, let's go. Can we start? Okay. Well, first of all, I'm going to do a brief introduction of the political status of the Basque country and what's happening with the Basque language, okay? Well, we share more or less common cultural and legal framework, but the Basque country is not recognized as a nation. It's not as it happened in the UK with Wales or Scotland, for example. It is divided, as you can see in the map, between France and Spain, and we live under different administrations. The west side of the country, 3 provinces, we have our autonomous government called Euskadi, and the eastern part we have Navarre, another autonomous region. And in the French side of the border, we have the Département des Pyrénées-Atlantiques. The Basque language, probably the oldest language in Europe, is official only in Euskadi in the northern side of Navarre, but it is not legal in France, where the only official language is French. About 800,000 speakers speak Basque, 27% of the population, considering the whole country. I mean, both the French and the other side, and the Basque side. My God. Can you pass the slide, please? I cannot. Okay, thank you. Well, we have our own autonomous region since 1979, and the Basque language is official since 1982, the Basque Language Act. If we consider only the western part of the country, I mean the autonomous region, Basque speakers about 37% of the population, and 44% are monolingual Spanish speakers. We have our own Basque health service called Osakidetza, ruled by the Basque government. It's a public service, entirely free at every point of delivery and paid with taxes. And it's divided in 13 integrated health organizations. In the middle of the map, you can see one called OSI Alto Deva, or the Bagoyenekosi. This is the health integrated organization where I work. Okay, we are going to the next slide to see what we're to talk about language planning. Please, the next slide.
Okay, and the next one. Okay. Okay, Basque language planning. Here we have a problem. Okay. Osakidetza, the Basque Health Service, was founded in 1983. Unfortunately, the decree that rules the language planning in Basque Health Services was carried out 20 years later in 2003. And the Basque language schemes is the way in which we call our language plannings started developing 2 years later. So really late. We have had 3 Basque language schemes, a set of measures and procedures with which we try to offer health and social care in Basque language, but at least in my opinion, since the beginning, these language schemes or plannings have always been law-oriented and focused on language requirements. This is the reason why in the image the hospital is top-down. I mean, what are language requirements? Language requirements is that a high percentage of the staff is required to fulfill a level of Basque language. I mean, B2 or B1, C1, C2, okay? And language requirements are distributed considering the linguistical landscape or the socio-linguistical features of every catchment area. But if you do not organize it very well, if you only take into account percentage, it is a kind of ad hoc service. I mean, a question of probability, not really a patient-centered one. Please, the next slide. Okay. Okay. The third language scheme is, I will say, that has improved. And we have here 3 key points, in my opinion. The first of all is the patient's language choice. I mean, we, in the last 5 years, we have asked or answered the patient which language do they prefer to receive healthcare. Okay, almost 70% of the population has been asked, and about 20% of the population has chosen the language as their preferred language to receive healthcare. It is not yet finished, but well, we are working on it. Then I think it's very important because we then, with the registrations of patients' preferred language, we can identify patients' language needs. The second one, and I think that this is a very important contribution of the Basque Country, are the clinical pathways. It is a protocolized procedure in which we try to identify patients in one side, and secondly, to identify specialized professionals who are able to deal with these patients in both official language. For example, gynecology, or as you can see in the photo, for example, this is a small team of gynecologists and midwives who have carried out an pathway, a bilingual pathway in the Mendaro Hospital. And here the brochures in which you can say, well, how patients are being informed. They can choose gynecologists and midwives who are bilingual and who can offer them these services entirely in Basque. And the third key issue would be the possibility to write the medical records in Basque. We work with electric clinical records, and we share these electric clinical records among or between professionals. So we can write them in Basque, and we can work with our patients not in all oral relationships, but as well in written relationships in Basque. Next slide, please. Okay, the next. Okay, thank you. Well, this is our catchment area in which my integrated health organization works. 9 towns with about 67,000 people, with 1 small hospital and 4 primary care units. And you can see the Basque speakers percentage in the
9 towns I have mentioned. Above is Aramaisho. I'm the only doctor in Aramaisho. 81% of the population are Basque speakers, and Arrasate is the biggest town, an industrial city, in which 55% of the population speak Basque. Overall, is a very bilingual area. About 67-66% of the population can speak or understand Basque. And if you take into account the political landscape, and this should be taken into account, is very important, is a very nationalist and independentist area. You can see in the graphic how in the last local elections, the independentist party Bildu achieved about over 15,000 votes. The second political party was the Basque Nationalist Party and a nationalist autonomous party above over 10,000 votes. And on red and on purple, you can see the Spanish left and far left, PSOE and Podemos with over 2,000 or 1,000 votes. And maybe you can see, I cannot, because it's very, very small, in blue color, you have the PP, that is more or less like the British or the English Tories. And as you can see, they are absolutely invisible. Only 500 votes in the last election. So it is a very bilingual area and a very nationalist area, and it is very important, and we should take into account. Next slide, please. Okay, thank you. This is the patient's language of choice in our catchment area and the real data we have currently now. Okay, it's still 15% of the people has not been answered, or they have not been offered. But if you say the data, about 41% prefer Basque and 43% prefer Spanish, half and half. And in Aramaisho, in the town where I work as doctor, as a rural doctor, 68% of the population prefer Basque. But take into account this, I like you to see this. In Aramaisho, this is my unit, Aramaisho and Arrasate, the neighboring town. In Aramaisho, only 13% have not been answered, but in Arrasate is twice, 28%. A data that we should take into account. The lesser the Basque is spoken, the lesser the patients are answered. That's a very important data. But, well, okay, half and half. And in Aramaisho, most of our patients prefer to be attended or receive health and social care in Basque. Next slide, please. Okay, this is Aramaisho, the town where I work. It is a mountain area, a circle of mountains. You can see in the photo the mountains above my clinic, higher than Irwitfa, higher than Venevis. Snow, there is snow right now. And, well, it's a town with 1,400 people. With a big geographical dispersion of the neighborhood. There are small neighborhoods with farmhouses, okay? Over 1,100 patients, because children are not included. They go to the pediatrician, to Rosate, and we have a lot of elderly patients. You can see the data. Over 146, about 150 over 75 years old. And they used to live in their farmhouses, okay? Most of them are Basque speakers, over 80% speak Basque. Even another 8% can understand it, is what we call passive speakers, and Spanish monolinguals are only 10% of the population. The Basque's mother tongue is about 68% of the population, as you can read, and over half of the population use Basque at home, and over 60% of the population uses Basque or has a daily use of Basque in the street. Please take into account this data, because when we are going to have a look on what we work, the data will change. Okay, next slide, please. Okay, this is what we're going to describe now. What's going on, our daily routine in Aramaisho. What I'm showing here is just a brief look of
how many patients we deal with or we attend, how many appointments, and how many of these patients are or received healthcare in Basque. We are a very small team, only 2 workers, me as a doctor and one nurse. Okay, next slide, please. Okay, this is the medical activity. Okay, I only have studied 1 month, a normal one, October, because, well, this is before I knew that I was invited to participate in this conference. So I have made a kind of retrospective study trying to avoid the health effect. So this happened before I knew I will be invited. So this is more or less what I do, well, my real activity, just to say. After October, I've been off work, so I have no data, okay? Well, in a month, 452 appointments, and as you can see, there are different kinds of appointments, most of them on site, but a lot of them by telephone, at home, you know, and a lot of, unfortunately, a lot of administrative procedures. Well, most of the appointments have been carried out in Basque. And as I've said before, maybe you remember that 68% of the population have chosen Basque as their language of preference. But, however, in the real activity, in the daily activity, the data are higher. 75.88% receive healthcare entirely in Basque, and another 7% bilingual. I mean, we carry out a kind of code switching through the appointment, okay? And only 17% of the people prefers or receives healthcare in Basque. What happens with the administrative procedures? I do not work entirely in Spanish because my application in my personal computer or laptop is in Basque. So wherever I need to use it or to make a prescription or to write an inform or a document, I really need to do it in Basque. Every administrative procedure I do, I must do it at least partially in Basque. Okay, next slide, please. Okay, this is nurses' activity, October 2023. And the results are similar, quite similar. Over almost 400 appointments, and most of them have been carried out entirely in Basque, and about 20% only entirely in Spanish. You can't here see different colors, and it is very important because you can see that the data are lower. Wait a moment. You can see that there is here a red color. That means that some of the appointments, especially by telephone and at home, are made entirely in Spanish, or as this green color shows, bilingual. This is for one reason, or for 2 reasons. I mean, and as you see in the key points, we have to deal with a jail. A small jail or internment center for underage kids. And most of them, well, all of them are monolingual Spanish. And sometimes when we have to go to patients' homes, many of the social workers who are with them or who take care of them are as well Spanish monolingual. So we deal with the patients in Basque, but then we have to make a code switching and to deal with the social worker in Spanish. This is the reason that a lot of appointments, or well, a lot of services made at home are bilingual. But if we exclude all the jail and these cases, over 70% of the assistant at home is as well in Basque. So I will say that the nurse, like me, works almost in Basque. Okay, next slide, please. Okay, well, this is a repetition. Next slides, please. This is a repetition.
The next one, okay. This is the, as I've said, okay, there is a phone call bias because, I mean, that 60% of the calls are entirely in Spanish because of El Chevo. I've said, okay, but an exception in this case is the administrative procedures because my nurse works with the app in Spanish. Why she works in Spanish with the apps and administrative procedure are bilingual? Because she studied nursery in Spanish and a year in Brighton. Well, it to me happens the same. We have received our training only in Spanish or in English, not in Basque. Okay, next slide, please. Okay, and well, this is a very key point, the referrals. Of course, we have to make referrals to hospital care, to specialized care, and in this month, I made 30 referrals, only 6.63 of the appointments. I think it's very low. I would say that about 10% of the appointments end with a referral. And here, there is a concordance with language preference. 70% of the people prefers in Basque, 30% of the people prefers in Spanish. And when we measure the referrals, we find the same data. I mean, 70% of the referrals are of Basque speaking patients and 30% of Spanish speaking patients. So there is no kind of, we do not see any discrimination. But take into account that half of these referrals are written in Basque, only the 50%. That means that only 71.42 of the patients who have chosen Basque are referred in Basque. What I mean is that we usually work in Basque. I mean, we write our patients' clinical records in Basque, exclusively in Basque. But this is an exception. When we write referrals to the hospital, only 71% of these referrals are written exclusively in Basque. What's the reason? Well, I've talked with my nurse and we say we have considered that probably is because we receive our training exclusively in Spanish or in English, and because sometimes we are busy or there is a complex process and we are on hurry, and so we write it in Spanish. Anyway, I think that it is not a very low data. I don't know exactly what's going on in Wales, but at least here in my primary care unit, even these referrals are written exclusively, entirely in Basque, not a word in Spanish. Next slide, please. Okay, but what happens? What's going on with these referrals? Well, I have received last week some data which I had not when I did this presentation, and it's the percentage of bilingual staff. Well, currently, right now, 81% of the staff in the entire organization, in my integrated health organization, are bilingual. In primary care, 88.96% of the staff are more or less bilingual, and at hospital level, 77% of the staff are bilingual. However, all the referrals we send to the hospital are answered in Spanish. And we could say that hospital specialist healthcare in Basque is offered ad hoc. It's a mere question of probabilities. Probably the reason is because no protocolized pathways have been established. Unfortunately, currently we have not any protocolized pathways, so I cannot obtain correct data. There is no way to say how many of these patients are attended or received health service in Basque at hospital level. Okay, next slide, please. Anyway,
I would like to point out a very important step forward we have achieved last years regarding to clinical records. Well, as I told you, I write my referrals, I make clinical records entirely in Basque, exclusively in Basque. So I received some even messages from other colleagues telling me to write please in Spanish or even to write in English. Well, we carried out a protest, as you can see, demonstrations on the streets, affiche on the walls of the streets, graffitis and protests. So we achieved to change our ethic code last year. In the next years or hereinafter, our clinical records or our patient clinical records can be written exclusively in Basque. We do not need to write any word in Spanish. And currently, every health professional, every member of the staff must respect this. Okay, next slide, please. To the right, you can see, you can hear a text written in Basque. This is an email that was sent to every member of the staff in my hospital and primary care units. This is the Basque version. There's another version in Spanish, in which all the staff members are informed that they have to use only the clinical records to write about clinical aspects of the patients. They can use both official languages, in Spanish, in Basque, or both, but they cannot write any text addressed to the patient or addressed to any other professionals to pressure them to write in Spanish. So as they have been informed, and you can read there, if patients' clinical records are written exclusively in Basque, and they are monolingual, if they don't speak Basque, they have only two options. They can use machine translated system, translators, or they can learn Basque. This is the only option they have currently, okay? So I think that this is a very good achievement, a very good step forward that you should take into account as well in Cymru, in Wales, that you should have the right to write your patient's clinical records entirely in Gymraeg. And if there are other members of your staff that don't speak or cannot understand Gymraeg, it is their responsibility and not yours and not the patient's responsibility. This is a shift from language barriers between professionals and or providers and users, a shift to language barriers among professionals. This is a very, very great step forward. Next slide, please. Okay, so conclusions. I want to finish it very fast because you will be all tired. So it's very difficult. Beware of the magic bullets. As you have seen, although we have a lot of bilingual professionals, there is a kind of bridge from primary care to hospital levels. We need to establish real protocolized pathways to identify the patients, to identify the professionals, and to create these pathways in order to really guarantee the entire process of healthcare from primary care to hospital entirely and exclusively in Basque. Take into account that the ethic codes have only changed in our integrated health organization, not in all the national health services. We must or we should achieve this next step to embed these ethic codes in the entire Basque health service. As you can see, the use of Basque is higher than a language preference. So I think that patients' language of choice should be or must be improved and protocolized. This is what we did, for example, in the Canadian standards. And I think that involved professionals are the key. We should carry out ongoing training at all levels, not only to teach Welsh, but to create
active agents. An active agent will be a kind of bilingual professional who is really conscious, who is aware of the importance that language has in health care, and who carries out active offer. So this is my proposition to my organization, to embed ongoing training, trying to create active agents who will carry out active offer, and of course change the paradigms. Forget about language barriers. Okay, well, the next excuse me, the next slide, please. I think this is the last. Yes. Well, this is a long-term fight. This is a marathon. This is an eternal fight and Sisyphus work. So I think this is my opinion, that we should fight together, and that together we will be stronger. As maybe you have noticed, I only studied my primary care unit. We could carry out a lot of research. I mean, for example, trying to compare different primary care units and different settings, my neighbor towns or other sociolinguistical landscapes, and try to get data and what is really going on. We should, for example, in a second step, try to compare hospital level care and what is going on, and comparing, for example, hospitals in which we have pathways established and hospitals in which not, and register this data. Or even we could try to create an ongoing training process, an intervention process, and then try to measure and to compare places or units in which no intervention has been carried out and other places in which intervention has been done, and try to compare all this data. Okay, we have a strong bilingual staff, we have a strong arm in the Basque Country, but you have a very strong academy and you are very intelligent people. So I think that we could share all this data and we could try to establish collaborative work groups and to work together. Next week, I'm going to a meeting in the Basque Country about the patient-reported outcome measures. You have a strong experience in this field, which we have not. But I think that it will be very important, for example, to develop bilingual patient-reported outcome measures. So we have another opportunity to work together and to share experience. So this is a kind of invitation to you to keep in touch with us. Here you have my email. I think you can see there you have my telephone number. This is my private number, so you can send me WhatsApps if you need it. But I like to keep in touch and to share a lot of opinions and why not research projects or intervention projects. Diolch yn fawr. That's all. Diolch yn fawr i ti, Aitor. Thank you very much for that. Maybe a couple of questions well, there's a couple of questions on a couple of different aspects. First of all, obviously staffing is a bit of an issue in terms of, you mentioned that you're the only one in a certain area that can speak Basque and that can provide services of your type in Basque. In the medical schools in the Basque Country, do you happen to know the percentage of those students per year possibly that speak Basque, and are there any incentives to try and encourage those future medics to try and remain and practice within the Basque Country? Well, currently about a third of the medical students study medicine in Basque. When I mean that they study medicine in Basque, is that they study the degree in Basque. I mean, the subjects are offered in Basque. Even the exams are in Basque, okay? So we produce more or less over 100 medical students or medical graduates every year. This is not very, it is a few number, I know, but it is about a third of our faculty. What's the problem? That in Spain there are a lot of medical schools, okay? We have only one, and in which we can offer the entire degree in Basque, but only a third of the students study the medical degree entirely in Basque,
Okay. Anyway, it's quite cheap. It's not as expensive as in the UK. It's really about 1,000 or 1,500 euros every year, something like this, to study medicine. And so it is almost free. And then they can, our problem is that the specialty, when entered the degree and they want to carry out a specialty, is seldom offered in Basque. They can deal with the patients in Basque. Some tutors are Basque-speaking tutors, of course. I remember when I carried out my specialty, and the first month was in the neurology service, and among us, we only spoke Basque. I mean, I'm a neurologist, but there is no standardized offer of a specialized or ongoing training in Basque, only the degree. But actually, currently, you can't study medicine entirely in Basque, the entire degree. Brilliant. So if a third within your medical school are studying Basque, do you have some which speak Basque that are deciding to study in Spanish instead? What sort of percentage that could be potential contributors to that as well? About 2/3 of the medical students studying Spanish, but 1/3, I mean, we have more or less 1/3 are Spanish speakers, 2/3 are bilinguals. That's 1/3 Basque-speaking students study medicine through the medium of Spanish, and 1/3 through the medium of Basque. We have 3/3 of Spanish monolinguals who study medicine in Spanish, Basque bilinguals who study medicine in Spanish, and Basque bilinguals who study medicine in Basque. And it is a third, and a third. Of course, it happens. Brilliant. That's quite a high number in comparison, I think, to what we have that is studying in Welsh at the moment. Do you have initiatives to try and encourage those students to switch from studying in Spanish to studying in Basque? Yes, there are a lot. I'm not currently a professor in a medical school, but you have met, for example, John Sarate, and they're trying to encourage them to take to the Basque line. I mean, yes, there is a clear effort to make them clear that it is a best option to study medicine in Basque, and they even looking at the future, they have better options to get a good job if they study medicine in Basque. No, I mean, it is not a question of being bilingual, but to study medicine in Basque. And it is the message is that it will be better for them, and they will have better options to get good job offers. Thank you. And a very, very quick last question. So you mentioned that the number of your referrals is meant to be 70% in Basque, but it's actually 50%. What are there what do you have in mind in terms of trying to increase that figure to increase the number of Basque referrals? No, the first step has been just to be conscious that I only write the 70% of my referrals exclusively in Basque. I talk about Basque-speaking patients, so I didn't know really what I was doing. So now I've learned that 70% of my Basque-speaking patients referrals I carry out in Spanish and in Basque. So, well, I'm trying to improve it, and probably in the next months it will be 80 or 90 or 100%. Yeah, it's just a question of will. I mean. Brilliant. Thank you very, very much. A question has come in on the text. We'll get this answered to you afterwards. We're going to have to move on now to our next speaker. Thank you ever so much, Iechyd. Thank you very much. It's been a pleasure to have you here. Hopefully we can catch up again soon. Thank you. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Bye, Iechyd.
So, ein siaradwr nesaf ni yw Eleri Ash. Nawr mae Eleri yn gweithio fel nyrs clinigol arbenigol yn Gofal Llynarol. Ac mae wedi derbyn gwobr yn weddar am byw ein gwerthoedd y Bwrdd Iechyd am ei chyfraniad hi at ymlygu gwasanaethau gofal trwy'r Gymraeg. Ti diolch i ti heddi, Eleri, am ymuno gyda ni, a wi'n deall bod ti'n mynd i rhannu stori digidol gyda ni pnawn yma. Diolch yn fawr iawn. Chi'n gallu clywed fi? Ydyn. Okay. Ie, pnawn da pawb. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i siarad gyda chi heddi. Mae'n bleser ac yn fraint. Dwi'n mynd i ddangos stori digidol i chi, ond yn gyntaf rwy'n mynd i ddweud tyma bach amdana i. Nyrs clinigol arbenigol Gofal Llynarol ydw i. Dwi'n dod o Ynys Forgan sydd o fewn milltir a hanner o'r ysbyty, a mae mam a dad dal yn byw yno. Mae'r teulu gwreiddiol i gyd yn siarad Cymraeg. Mam yn dod o Betws, Rhydhaman, dad wedi ei eni ym Mhenygroes yn Caernarfon, ond dath ei lawr i Dreforys pan yn blentyn, a nath taid ddechrau pregethu yng Nghapel Tabernacl yn Treforys. Gath dad ei eni'n fyddar, ac wrth symud i lawr o'r gogledd i Abertawe, gath ei trafferth gyda'r iaith addysg yn Saesneg. Oherwydd hyn, dechreuodd taid ymgyrchu i gael addysg Cymraeg yn Abertawe, a 75 mlynedd yn ôl agorodd Ysgol Gymraeg Lôn Las, y trydydd ysgol gynradd Gymraeg yng Nghymru. Ac enw dad yw enw'r cyntaf ar y gofrestr. Felly mae'r gallu gyfathrebu yn yr iaith Gymraeg i gallu ddilyn sgwrs, i gallu deall beth sydd yn digwydd, i gyfrannu ac i gallu gwneud penderfyniadau, mae hyn i gyd yn bwysig i ni fel teulu oherwydd profiad dad. Pam mae hyn yn bwysig? Wel, mae pob person sydd yn ein gofal yn dod â hanes personol, hanes teuluol, hanes y gymuned, diwylliant ag iaith. Mae rhaid i ni drin y cleifion fel pobl, a mae iaith, hanes a diwylliant yn effeithio sut mae'r cleifion yn ymdopi gyda salwch. Fel nyrs clinigol arbenigol Gofal Llynarol, mae gwybod bod dymuniadau'r person yn bwysig iawn, yn enwedig gyda symptomau sydd yn ei poeni, ac mae manylion o'i dymuniadau ar diwedd oes. Enghraifft, ydyn nhw'n gallu disgrifio'r poen neu'r symptomau eraill? Beth sydd yn bwysig iddyn nhw? Ble maen nhw moyn bod yn eu dyddiau olaf? Ydyn nhw moyn bod yn yr ysbyty pan yn dirywio ac yn gwanhau, neu aros adre? Ydyn nhw wedi ysgrifennu ewyllus? Felly mae'r gallu gyfathrebu gyda'r cleifion yn y Gymraeg, os maent yn dewis, yn bwysig, mwyn iddyn nhw gallu deall eu salwch, deall eu cyflwr, ac eu bod yn dirywio ac yn cael y cyfle i gyfrannu ac i drefnu beth sydd yn bwysig iddyn nhw, gan falle bod yr amser yn fyr. Des i ar draws sefyllfa ble nad oedd y gweithwyr proffesiynol iechyd wedi meddwl am iaith ac cymryd yn ganiataol taw Saesneg oedd yr unig iaith i siarad ac i gyfathrebu gyda'r claf. Ar ôl i fi siarad Cymraeg gyda'r claf a sylweddoli faint mor frawychus oedd y sefyllfa, nes i gysylltu gyda'r swyddog iaith Gymraeg y Bwrdd Iechyd a dynas bardinodd y stori digidol a gath ei ddangos i'r bwrdd uwch. Ar ôl siarad Cymraeg, gyda nifer fawr o gleifion dros y blynyddoedd, rwy'n gwybod bod yna nifer o Gymru Gymraeg yn nghofal y bwrdd. Dylen ni fel gweithwyr proffesiynol iechyd cymryd fwy o sylw a gwerthfawrogiad o hanes, diwylliant a iaith, gan taw dyna beth sydd yn gwneud y bobl yr ydym yn ei gwasanaethu o fewn y Bwrdd Iechyd Bai Abertawe. A rhaid i ni ystyried gofynion y llawer sydd yn siarad Cymraeg yn yr ardal yma ac yn bellach. So gobeithio nawr bod fi'n gallu rhannu'r stori gyda chi. Chi'n gallu gweld hwnna? Na, dim eto. Dyw e ddim wedi dod trwyddo eto, ond mae Jordan jyst yn mynd i trial rhoi ymlaen o'n
ochr ni nawr. Dalwch chi'n ymlaen. O, dyma, mae'n dod llwyddo. Reit, gwnewn. Dyw'r sain ddim yn dechrau ar y sleid reit ar y dechrau, mae fe'n dod mewn byti 30 eiliad mewn yn gyrru. Fy enw I ydy Eleri Lloyd Ash ac rwy'n gweithio fel nyrs clinigol arbenigol gofal lliniarol yn Hym Tŷolwen, ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Bai Abertawe. Rwy'n gweithio yn ysbytai Abertawe ac hefyd wedi gweithio yn y gymuned am flynyddoedd. Mae'r gwasanaeth gofal lliniarol yn gweithio wrth ochr y tîm gofal meddygol ac yn rhoi cyngor a chefnogaeth i'r tîm gofalu ar y wardiau ac i meddygon teulu a nyrsys yn y gymuned. Rôl y gwaith ydy gwneud bywyd cleifion sydd â salwch sydd yn cyfyngu bywyd yn fwy gyfforddus. I fi wedi defnyddio'r iaith Gymraeg yn gwaith ers i mi ddechrau nyrsio. Cymraeg yw fy iaith cyntaf, iaith y cartref a hefyd oedd iaith fy addysg. Mae pobl nawr yn cydnabod bod salwch a henaint yn neud i bobl troi at eu mamiaeth ac yn fy marn i, mae defnyddio'r iaith cyntaf yn helpu'n fawr iawn i wneud i bobl ymlacio ac i adeiladu hyder wrth siarad. Yn fy mhrofiad I, rwy'n gweld pobl yn newid pan yn clywed yr iaith. Mae eu gwynebau yn troi'n wen a mae pobl yn cysylltu yn fwy gyda'i llygaid. Mae fel bod nhw'n gweld goleuni a gobaith trwy'r chaos salwch. Mae gofynion y gyfraith iechyd a gofal yn fain. Felly mae gwneud yn siŵr bod y claf yn deall yn iawn beth sydd yn digwydd iddyn nhw yn hollol bwysig. A mae hyn yn bwysig nid yn unig i'r claf ond i'r bwrdd iechyd sydd yn rhoi'r gofal. Mwyn wneud yn siŵr bod y claf yn cael y gofal gorau, rhaid i ni roi'r cyfle I nhw ddweud beth sydd yn eu poeni nhw mewn iaith sydd yn gyfforddus. Dyw sgwrsio yn y Gymraeg ddim yn ddigon bellach. Nawr, dylai'r claf gallu cael eu hasesiad iechyd yn yr iaith Gymraeg. Mae gen I 2 stori. Y cyntaf yw dyn mewn oedran gyda dementia. Cafodd Mental Capacity Assessment yn Saesneg, traw Cymraeg o Gwmtwrch oedd ei iaith cyntaf. Oedd rhaid penderfynu os oedd e moyn a gallu mynd sythre i'r groten, neu os oedd ei gorfod mynd mewn I cartref. Dim ond trwy siarad Cymraeg a wneud yr asesiad yn Gymraeg o'n i'n gallu wneud asesiad cywir a cael y canlyniad priodol. Yr ail stori yw am ffarmwr o Sir Benfro a oedd yn cael triniaeth cancer. Doedd e ddim yn deall beth oedd yn digwydd. Cafwyd sawl sgwrs gyda fe yn Saesneg, ond dim lot o gwestiynau na chyfathrebu yn ôl wrtho fe. Dechreuodd y doctoried feddwl bod e'n gwrthygu a o'n nhw eisiau gwybod beth oedd y dymuniadau'r gŵr a beth oedd yn bwysig iddo fe. Ar ôl gweld y claf gyda'r doctor, dechreuais I siarad Cymraeg gyda fe a dechrau cyfieithu'r cwestiynau oedd gan y doctor. Dethon ni I wybod bod e ddim moyn gwybod beth oedd ei diagnosis. Oedd e ddim eisiau gwybod y gwybodaeth, oedd e ddim yn gallu newid. Well gyda fe bod ni'n cyfathrebu gyda'i fab a roedd e'n hapus i'r mab wneud y penderfyniadau I gyd mwyn bod y teulu yn gwneud y penderfyniadau gorau iddyn nhw. Oedd I feddwl yn glir a roedd e'n benderfynol bod e ddim eisiau gwybod beth oedd yn bod arno fe. Os byddwn ni ddim wedi siarad Cymraeg gyda fe, byddwn ni ddim wedi sylweddoli faint mor gryf oedd ei deimladau. Os mae un neges i'w ddysgu gyda'r storiau yma, hyn yw pan yn siarad â'r claf a chi ddim yn cael llawer o sgwrs yn ôl, rhaid meddwl os mae'r claf yn deall neu'n siarad Cymraeg. Chwiliwch am yr iaith. Edrychwch I weld beth yw'r cyfeiriad ac a ydynt yn byw mewn ardal lle mae'n debygol o fod yn ardal Gymraeg. Mae'n syndod falle rhai faint o Gymraeg sydd yn cael ei siarad ym mhoblogaeth bwrdd iechyd Bai Abertawe. O Llanmadog, Brynmil, Asgeti, Treforys, lawr I Fontadawe a Sylfera, ble mae tyfodiaeth Cwmtawe yn bwysig, yng Nghastell Nedd, Cwm Gwrach a Chwm Afon, Bryn Coch, Allt Wen, Rhos a lan at Brynaman. Yn ysbyty Singleton ni aml yn cael pobl o Sir Gar, Sir Benfro a Cheredigion yn dod I gael triniaeth cancer. Edrychwch ar enwau cyntaf y claf, a'i enw Cymraeg, a gwrandawch ar yr acen ar lilt tra'n yn ehangu geiriau Saesneg. Gofynnwch iddyn nhw. I chi'n siarad Cymraeg ac edrychwch ar eu gwynebau am ymateb. Falle newch chi byd o wahaniaeth.
Diolch yn fawr i ti, Eleri. Fi credu mae hwnna yn stori pwerus iawn. A fi'n credu bod, ti'n modd, deall bod yr hawl gan y claf i ddim wybod, yr un mor bwysig ar hawl i wybod yn ôl i dymuniadau nhw. Cododd y bore yma yn bwyty'r i siwt i ni'n adnabod y cleifion hyn sydd yn siarad Cymraeg. Odi chi yn neud odi hwn yn fath o gwestiwn i chi'n gofyn wrth bod y cleifion yn dod mewn un neu llai ar gyfer triniaeth cancer, neu os maen nhw'n dod i chi o ran referrals i'r gofal lluniarol? Pryd i ni'n cael referrals, i ni gyd yn edrych ar yr oedran, y cyfeiriad, yr enw. Wythnos yma, gaethon ni menyw gyda enw cyntaf, enw annwyl. Wrth gwrs, reit, na i fynd lan i weld hi. Ond oedd hi ddim yn siarad Cymraeg. Ann oedd hi'n cael ei adnabod. Ond o'n i wedi meddwl o flaen llaw a ystyried y ffaith bod hi'n gallu siarad Cymraeg. A o'n i'n bwriadu siarad Cymraeg, ond oedd hi wedi troi fi lawr. A Saesneg siarad o'n i. Ond ie, bob tro ni'n gweld enw cyntaf Cymraeg, i fi wastad yn meddwl, mae'r dyn mae'n siarad Cymraeg, mae'r menyw yn siarad Cymraeg, mae yna gyfle i ni gallu sgwrsio yn Gymraeg, a wedyn cael yr... A wedyn, just roi'r cynnig iddyn nhw. Weithiau maen nhw'n troi fi lawr, a weithiau well dyn nhw siarad Saesneg, weithiau ni'n siarad Wenglish, a tyma bach o hyn a bach o Saesneg. Ond fi wastad yn trial pitio'r sgwrs mewn lefel maen nhw'n gallu deall, yn mwyn maen nhw'n gallu ymlacio a gofyn cwestiynau a ddod i ddeall eu sefyllfa yn well, a wedyn i fi'n gallu troi'r sgwrs at pethau sydd yn bwysig iddyn nhw. Ie. A beth yw'r ran, ti yn amlwg wedi cael lot o brofiad fyna o ran y Gymraeg gyda cleifion. Wyt ti wedi cael dy gydweithwyr, odi nhw wedi, yn amlwg ti siŵr wedi rhannu'r stori hyn gyda nhw hefyd, yn amlwg wrth yr award y ti di ennill. Beth yw eu ymateb nhw i'r stori? Maen nhw'n synnu bod y ffaith bod wedi gwneud trwy gymaint o wahaniaeth, ond hefyd mae wedi sbarduno nhw i feddwl yn fwy a ydy pobl yn siarad Cymraeg ac yn gofyn i fi fynd i weld nhw. Weithiau maen nhw'n mynd i gweld pobl a dosau mewn o'r Cymraeg gyda nhw, ond maen nhw'n sylwi bod nhw yn siarad Cymraeg ac yn gofyn i fi fynd i weld nhw yn olynol. I fi, bob tro fi'n gweld rhywun ac yn cael sgwrs yn Cymraeg, dwi'n ysgrifennu lawr yn y nodiadau bod fi wedi cael y sgwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, er mwyn bod y proffesiynau eraill yn deall bod y sgwrs wedi cael i wneud trwy'r Gymraeg. A hefyd, pryd ni'n ysgrifennu o fewn yr MDT, ni'n rhoi key personal information. So, os i fi hefyd yn dweud, taw Cymraeg yw iaith cyntaf person, mae hwnna'n cael ei ysgrifennu lawr yn nodiadau'r MDT, ac yn llythyrau sydd yn mynd i gael ei rhannu gyda'r meddyg teulu. So, os maen nhw'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n gallu cario ymlaen siarad Cymraeg gyda nhw ar ôl nhw fynd adre. Ges i un menyw oedd ar yn nheslwd i am dros 3 mlynedd oedd hi yn byw yn y Sylfera. A oedd unwaith oedd wedi gweld yn enwi, a gweld taweleri enw Cymraeg, gofynnodd hi fi os o'n i'n siarad Cymraeg. A fi wedi gofyn os oedd yn bosib bod fi yn gallu bod yn key worker iddi hi, a bod fi'n mynd i weld hi bob tro. So dros 3 mlynedd, o'n i'n sgwrsio trwy gyfrwng y Gymraeg, a lwcus oedd hi'n meddyg teulu yn siarad Cymraeg hefyd. So oedd hwnna'n gallu wneud i'r 2 ohono ni, wneud penderfyniadau pwysig, plano'r gofal, wneud yn gwybod bod pawb yn gwybod beth oedd yn digwydd. So oedd hwnna yn effeithiol iawn. A oedd hi'n gwybod bod hi'n cael y gofal gorau. Ond yn anffodus, oedd rhaid i fi symud mlaen, a oedd rhaid i fi adael hi. So hwnna'n di torri'n nghalon i rhywfaint, ond dyna fel mai. Ie,
mae Ceynan wedi sôn to bod pwysigrwydd cadw cofnodion a datblygu prosesau sy'n cofnodi dewis neu defnydd iaith pob unigolyn. A mae hwnna fi'n credu rhywbeth sydd angen cael ei daclo'n gyffredinol o fewn y gig, dim ond o gofal sylfaenol yw e, neu o fewn yr ochrau eraill o'r gig. Mas o ddiddordeb, a wyt ti wedi meddwl, neu os rhyw golwg da ti falle, cadw cofnod o nifer yr adegau i ti'n cael ei gofyn i fynd i weld cleifion, nawr bod mwy o ymwybyddiaeth y beth yw'r effaith iaith. Ti'n meddwl falle cadw cofnod? Dwi ddim wedi yn anffodus, ond gallai ddweud yn sicr bod yna dyddiau bod fi dim ond yn siarad Cymraeg, a bod 3, 4 person ac yn olynol. A weithiau fi ddim yn gallu rhagweld hyn, bod fi'n cael referral newydd ac yn synnu wedyn bod y person yn siarad Cymraeg. So gallai fynd i weld 2 a wedyn cael 2 arall ar y referral, ar y caseload i weld mewn diwrnod. So yn gallu treulio diwrnod cyfan yn siarad Cymraeg. Yn gwybod falle bod yna tua 25 falle ar y caseload, a yn gwybod yn iawn bod 2 neu 3 gyda ni sydd yn siarad Cymraeg ar y funud. Brilliant. Ie, yn amlwg fi mwyn yn dangos to bod yr galw na am siaradwyr Cymraeg yn bob maes. Dim ots beth yw'r arbenigedd, mae yna galw am y gyfalwyr dwyieithog. Felly, mae'r neges nawr, jyst yn meddwl beth bynnag bach o Gymraeg sydd gyda chi yn un pwysig. Beth oedd yn frawychus i fi oedd y ffaith pryd o'n i wedi mynd i weld y patient oedd gyda dementia a o'n nhw wedi gwneud y mental capacity assessment yn Saesneg. Oedd pryd oedd yn siarad â fi wedi sylweddoli beth oedd y trefniadau i adael ei fynd i cartre a nid mynd adre. A unwaith oedd wedi sylweddoli, oedd e'n meddwl bod mae rhaid i chi stopio hyn, mae hwn yn argyfwng. Mae rhaid gallai ddim mynd fyna. So oedd rhaid i fi wneud rhywbeth. Oedd rhaid i fi fynd i siarad wrth y doctoried a'r nyrsys a'r social worker. A neb yn siarad Cymraeg. A os o'n i just wedi ddim bod na, bydde'r person wedi mynd i'r cartref. So i ni'n arbed drwg i pobl trwy siarad Cymraeg. Nid jyst bod e'n rhywbeth sydd yn ddeniadol, ni'n gofalu amdano nhw trwy siarad trwy'r Gymraeg. Ie, bendant. Diolch i ti, Pnama, am rannu dy stori bwerus. Di hefyd wedi clywed dipyn o storiau pwerus a emosiynol hefyd. A fi'n credu bod hwnna'n, wel, wedodd Jeremy hefyd bod yma, mae fe'n iaith emosiynol, dyw e ddim yn rhywbeth, ddim just i fod yn ataniadol, ond rhywbeth i ni gyda rhyw fath o emotional connection iddo fe. Diolch enfawr i ti, Eleri. Felly, symudwn ni ymlaen nesaf ato Lindsay Thomas. Na, da ti, Lindsay. Mae Lindsay Benneth, uned darpariaeth academaidd a chreadigol Academi Hywel Teifi. Mae ynghlwm gyda'r wrth gwaith sydd yn ysgogi datblygu'r darpariaeth academaidd trwy cyfrwng y Gymraeg a'i hyrwyddo i fyfyrwyr. Wyt ti'n gallu rhannu dy sleidiau? Diolch yn fawr Alwenna, na i drial nawr. Ni'n barod i fynd ochr hyn os mae angen. Esht, maen nhw'n dod. Lyfli. Ydych chi'n gweld hwnna? Odyn ni'n gweld nhw. Gret. Diolch am y gwahoddiad i siarad yma heddi i gyflwyno i chi ein app gofalu trwy'r Gymraeg. Creuwyd yr app ar y cyd gan Academi Hywel Teifi, y Gyfadran Meddygaeth, Iechyd a Gwyddor Bywyd Prifysgol Abertawe a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae cyfathrebu effeithiol yn rhan greiddiol o ofal effeithiol.
Ond beth mae hyn yn ei olygu i ni yng Nghymru, gwlad sydd â 2 iaith swyddogol? Ond nid yw'n wir fod pob siaradwr Cymraeg yn siarad Saesneg hefyd beth bynnag? Ac os felly, pam y mae rhaid i ni boeni am darparu gofal iechyd trwy'r Gymraeg? Yn adroddiad Comisiynydd y Gymraeg nôl yn 2014, amlygwyd Effaith bod cleifion yng Nghymru yn dioddef anhegwch wrth geisio derbyn gofal iechyd yn y Gymraeg, a bod hyn yn effeithio'r ddiogelwch y claf, boddhad y claf, a chanlyniad triniaeth y claf. Cyhoeddodd Llywodraeth Cymru y fframwaith strategol mwy na geiriau yn 2012. Nodai'r ddogfen hon ei bod hi'n bwysig fod pobl sy'n gweithio yn maes iechyd, gwasanaethau cymdeithasol a gofal cymdeithasol yn cydnabod mai dim ond trwy gyfrwng Gymraeg y gall llawer o bobl gyfathrebu eu anghenion gofal yn effeithiol, gan bwysleisio difrifoldeb hyn o fewn 4 grŵp yn benodol, sef plant o dan 5, cleifion hŷn, cleifion a chyflwr iechyd meddwl, a chleifion ag anableddau dysgu. Gall hyd yn oed y rhai sydd ar y cyfan yn rhugl yn y 2 iaith golli eu meistrolaeth dros dro ar y Saesneg mewn sefyllfaoedd llawn straen, a gall hyn gael effaith ddramatig ar gywirdeb yr asesu ac ar ansawdd triniaeth a gofal parhaus. Gall ymwybyddiaeth well o amrywiaeth ieithyddol, ynghyd â'r hyder i ddefnyddio'r Cymraeg yn y gweithle, wneud wahaniaeth fawr i gleifion yng Nghymru. Creowyd yr ap gofalu trwy'r Gymraeg wreiddiol dros 10 yn ôl, mwyn cynorthwyo rhai hynny sy'n gweithio yn y maes iechyd a gofal, sy'n ddihyder i Cymraeg, neu sy'n dysgu i ddefnyddio'r iaith Gymraeg, mwyn sicrhau bod gan gleifion y dewis i drafod eu hanwyldderau drwy gyfrwng eu mamiaeth. Creowyd yr ap ar gyfer myfyrwyr, academyddion ac ymarferwyr gofal iechyd sydd am weithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Roedd cynnwys yr ap wedi selio ar lyfryn poced a sgrifennwyd yn y brifysgol ar gyfer myfyrwyr nyrsio a bydreigiaeth. Roedd yr ap gwreiddiol yn cynnwys geiriau, termau ac ymedroddion defnyddiol ar gyfer nyrsys a bydreigiaid yn bennaf, a'r cyfan wedi leisio gan Nia Parry, un o gyn-fyfyrwyr Prifysgol Abertawe. Roedd yr ap gwreiddiol mor llwyddiannus nes bod y Coleg Cymraeg Cenedlaethol eisiau buddsoddi ymhellach yn yr ap fel adnodd dysgu. Diolch i'r nawdd pellach, cafodd fersiwn llawnach ei ddatblygu a cafodd yr ap ei lawnsio ar ei newydd wedd nôl yn 2018. Ehangwyd yn sylweddol ar yr roedd y diweddariad hwn yn gyfle i sicrhau profiadau dysgu gwell i'r defnyddwyr ac roedd hi'n gyfle i ni adnewyddu'r ap a gwedd gyfoes a modern. Creowyd adrannau newydd o derminoleg ac ymedroddion sy'n benodol ar gyfer meddygon, ymwelwyr iechyd, gweithwyr gofal, gwleidyddion a ffisiotherapeuddion, gyda'r yngyniadau yn cael eu llefaru unwaith eto gan Nia Parry. Ar yr ap, mae adrannau ar gyfer nyrsys, bydragedd, gweithwyr cymdeithasol a pharafeddygon hefyd wedi datblygu. Penderfynwyd ar y derminoleg a'r ymedroddion wedi gwaith ymchwil a chydweithio gyda arbenigwyr ac ymarferwyr yn y meysydd perthnasol mwyn sicrhau bod y cynnwys yn berthnasol, yn gyfredol ac yn ddefnyddiol. Ymhlith y datblygiadau eraill, mae cyfarwyddwyd i weithwyr i gynnal sgyrsiau anffurfiol ar bynciau fel y tywydd, mwyn tawelu meddyliau i cleifion. Mae modd anfon hysbysiadau mwythol, neu push notifications, ar yr ap ar ffurf ymadrodd y dydd. Mae hyn yn golygu ar adeg benodol yn ystod y dydd, mae hysbysiad yn pingio ar y ffôn yn dangos un o'r ymedroddion ar hap. Wrth bwyso ar yr ymadrodd, byddai'n agor yr ap ar y tudalen sy'n cynnwys yr ymadrodd hynny. Bwriad a gobeith yr hysbysiad ymwythol yw y bydd yn procio ac yn annog defnyddwyr i ddal ati i ddefnyddio'r ap a'i Cymraeg.
Ers lawnsio'r teclyn dysgu, mae colegau addysg bellach yn ogystal â myfyrwyr prifysgol yn gwneud defnydd mawr o'r ap, gan ei fod yn adnodd dysgu gwerthfawr. Ar ben hynny, mae gweithluoedd hefyd yn cael budd mawr o ddefnyddio'r teclyn yn y gweithle. Nôl yn 2014, cipiodd yr ap Wobr yng ngwobrau gwireddu'r geiriau Llywodraeth Cymru yng nghategori technoleg gwybodaeth a'r Gymraeg. Mae'r ap hefyd wedi bod yn sail i ddatblygiadau eraill, gan gynnwys creu ap newydd ar gyfer gwasanaethau, sy'n cefnogi dysgwyr a gweithwyr ym maes gwasanaethau cyhoeddus i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'r cyhoedd. Fel ein ap gofalu ni, mae ap gwasanaethau trwy'r Gymraeg yn cynnwys clipiau sain o dermau a geirfa defnyddiol i helpu defnyddwyr gyda ynganu geirfa ynghyd â cwisiau rhyngweithiol i brofi gwybodaeth. Nawr te, erbyn heddi, mae'r ap wedi cyrraedd dros 26,500 o lawrlwythiadau sydd yn ffigwr go fawr. Mae'r ap ar gael i bawb yn rhad ac am ddim oddi ar yr App Store a Google Play, ac mae mudiadau a sefydliadau fel Mentrau Iaith, Cynghorau Sir a Byrddau Iechyd wedi bod yn defnyddio ac yn hyrwyddo'r ap, gan annog i gweithluoedd i lawrlwytho'r ap a'i ddefnyddio. Diolch yn fawr. Diolch i ti, Lindsay. Mae'n dda cael clywed y beth i'r ap, fi'n gwybod bod lot o bobl wedi ffindo yn ddefnyddiol iawn, wrth bod nhw'n trial cynnal i gweithgareddau gofal iechyd. Cwestiwn falle o ran yr adnodd, wy'n ymwybodol bod yna broblemau weithiau gyda y problemau helendid o ran defnyddio ffonau, o ran pan mae pobl yn gweithio yn ogystal hefyd, a falle rhesymau proffesiynol pan fydde gweithwyr ddim yn licio mynd mas a'i ffonau wrth bod nhw'n trio neu bethau. Oes yna cynlluniau i gael i neu fersiwn clawr caled falle o'r adnodd i hunan? Yr eironi wrth gwrs yw bod ni wedi datblygu'r ap yma sydd wedi selio ar lyfryn ar fatha canllaw bach oedd i gael yn wreiddiol a nôl dros 10 yn ôl, y penderfyniad oedd bod angen symud rhywbeth fwy digidol, ond wrth gwrs erbyn heddi mae pobl falle eisiau fatha fersiwn llyfr poced ohono fe hefyd. So mae hwnna yn ystyried, mae gyda fi pot bach o arian ar hyn o bryd mwyn datblygu ar yr ap neu datblygu rhywbeth yn ymwneud gyda'r ap, so mae'n rhywbeth fi'n sicr gallwn ni edrych mewn iddo fe. Brilliant. Oes unrhyw beth arall o ran trial symud interface yr ap mewn i byd yr efelychiadau, i cael pob un bod bach mwy coordinated falle, sa'n gwybod o ran y terminoleg sy'n cael ei defnyddio? Bydde hwnna'n syniad ffab, wrth gwrs, fel nes I sôn ar y dechrau, nath hwn cael ei greu, nôl yn 2012, wel mae hwnna yn ymwneud technoleg yn hen hanes erbyn hyn, ac wrth gwrs mae'r profiadau efelychu wedi dod yn fwy, ac felly bydden ni yn gwerthfawrogi unrhyw cydweithio mwyn datblygu ymhellach ar beth I ni moyn ar diwedd y dydd, yw bod pobl gyda'r hyder I ddefnyddio'r Cymraeg ac yn cadw at defnyddio fe. So pa bynnag tools I ni'n defnyddio I gyrraedd y nod yna, bydden ni eisiau helpu datblygu ar unrhyw brosiect, yfe? Brilliant. Mae cwestiwn I gael dyn ni fan hyn ar y chat hefyd. Ydych chi wedi ystyried cynnwys adrannau I staff, swyddfa, gefen, switchfwrdd, derbynfeydd? Felly mae hwn yn brosiect arall yn hunan falle I hyrwyddo'r adnodd a falle fersiwn gwahanol ohono fe I staff sy'n gweithio yn ardaloedd gwahanol o'r gig? Mae hwnna'n rhywbeth ni heb ystyried yw pethau fel y switchboard a pethau. Mae fe'n adran byddwn ni'n bendant yn gallu ychwanegu at yr ap yn eitha rhwydd sy'n ni'n dychmygu. Fi'n mynd I nodi hwnna lawr, mae hwnna'n syniad da. Sa'n gwybod, bydde'n gret cael secsiwn ar gyfer therapi galwedigaethol. Mae Jordan yn cael sgwrs dy ti yn byti hyn nes ymlaen. Ody'r ap yn cymryd pethau tafodieithol mewn I ystyriaeth hefyd? Na, mae'n job anodd yn dwi I wneud yna. Ni methu
ni a pari sydd yn lleisio fe, a ni wedi trial cadw'r iaith jyst yn gywir, yn hytrach na bod ni'n mynd yn dafodieithiol, ond beth ni wedi wneud yw cynnwys pethau fel, pan o'n i'n gwneud gwaith ymchwil os beth i ddatblygu ar yr app, yn hytrach na cadw fe at pethau, a termau meddygol neu gofal iechyd yn unig, oedd pawb yn mynd, mae Cleifio, maen nhw'n licio siarad beth yw'r tywydd. Maen nhw jyst eisiau gwybod beth yw'r tywydd, achos mae'n just yn distraction o'r salwch maen nhw yn ddo fe, neu o beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. So dyna pam wnaethon ni greu fatha adrannau fel gweud y tywydd a pethau fel yna, fel bod e jyst yn helpu pobl i jyst yn siarad beth pethau eraill yn ystod y sgwrs caled na falle maen nhw'n cael gyda Cleifion. Falle gysylltiedig gyda yna hefyd, mae Thomas yn gofyn, oes nhw cynlluniau i rhoi rhagor o eirfa ar yr app? Ie, wel, mae'r diweddariad, mae hwnnw erbyn hyn yn 6 mlwydd oed, so fi yn teimlo fel falle bod angen rhyw fath o refresh bach, ac felly bydden ni'n croesawu unrhyw adborth, unrhyw syniadau, beth bynnag sydd â chi i ddatblygu ymhellach ar yr app, bydden ni'n croesawu hynny. Falle bod eisiau holiadur bach falle, i cael gweld beth pa fath o trafodaethau mae'r Cleifion moyn cael gyda phobl, neu falle beth mae staff, pwy fath o eirfa mae staff, beth mae nhw moyn i cael helpu nhw. Yn sicr, mae hwnna'n syniad gret. Beth sy'n ddiddorol hefyd yw, ers i ni hyrwyddo'r app, mae pobl fel gaethon ni un cyngor sir yn benodol yn gofyn ni, oeddi fe'n okei bod ni'n lawrlwytho'r app yma a'r teclynnau'n holl staff ni, fel bod e jyst yna'n barod iddyn nhw. So mae modd wneud pethau fel yna hefyd. So dim jyst o ran datblygu ar cynnwys yr app yn unig, ond y datblygu ar pa mor hygyrch yw e a pa mor rhwydd mae pobl yn gallu cael e'r teclynnau gwaith nhw yn eu meysydd proffesiynol. Os angen yn caniatad fel ychwanegol ar llefydd y byddai iechyd ei rhoi nhw ar eu teclynnau? Na. Na, achos mae hwn yn app sydd yn rhad ac am ddim ta beth, a mae modd wneud hynna, a mae systemau sydd gyda nhw yn y cynghorau yn caniatau nhw i lawrlwytho fe i'w teclynnau nhw, fel maen nhw'n lawrlwytho apiadau eraill, wrth gwrs. So, na, mae hwnna'n bosib. Felly mae hwn yn fath o adnodd gallwn ni hyrwyddo trwy arweinwyr Gymraeg y gig ym mhob bwrdd iechyd i cael wedyn ni hyrwyddo fe fel adnodd i helpu y staff ar eu siwrnau Cymraeg nhw. Ie, un peth sy'n, mae fe'n ffaith, unrhyw hurdle i chi'n gosod rhwng person sydd ddim yn hyder, sydd ddim yn siarad Cymraeg a'r Gymraeg, unrhyw hurdle sy'n cael ei rhoi, mae fe'n mynd i fod yn rhwystyr fawr. So beth i ni moyn wneud yw tynnu unrhyw hurdle o'na, fel bod e jyst yn hwyluso'r lôn yna i cygafel ar yr iaith. So os mae rhoi fe ar ei ffôn nhw'n automatic yn un o'r ffyrdd o wneud hynna, wel, mae eisiau ni fod yn neud e, ond wrth gwrs, gan bod fi yn y brifysgol, so ni'n gallu wneud hynna yn y bwrdd iechyd, ond mae yna gyfle falle i agor sgwrs, fi'n credu. Briliant. Diolch yn fawr i ti, Lindsay. Mae hwnna wedi bod yn hynod o ddiddorol, a fi'n gallu gweld byddwn ni falle yn trio gweithio gyda'r bwrdd iechyd i cael trial hyrwyddo'r peth, actually, i cael codi ymwybyddiaeth o'r adnodd hyn a sut maen nhw'n gallu helpu y staff neu annog y staff i barhau ac i ddechrau'r trafodaethau yna yn y Gymraeg gobeithio. Reit, so fi'n credu nawr os mae'n panel trafodaeth ni i gyd yn bresennol. Odi e'n bosib i chi falle rhoi eich camerâu ymlaen? Briliant. A fi'n credu bod ni jyst yn aros i Rob Morgan. Mae Rob wedi bod mewn, fi wedi gweld ar yr fideo. Coni cyfeindod, briliant. Diolch i chi gyd. Diolch enfawr i chi
i chi panel am gytuno i ddod i siarad gyda ni heddi. Mae fe'n fraint i cael cadeirio'r trafodaeth yma. So heddi, ni wedi bod yn ffodus iawn i gael chi gyd yma. So mae 'da ni Efa Griffith-Jones sydd yn Comisiynydd y Gymraeg ers blwyddyn nawr. Mae Marie Williams 'da ni hefyd sy'n Bennett Ansawdd Llywodraethu a Gwelliant ar gyfer nyrsio am Mwrdd Iechyd Bai Abertawe. Mae Dr Rob Morgan 'da ni hefyd sydd wedi ymddeol ar ôl bod yn feddyg teulu ond sydd wedi sefydlu ac yn dal i weithio ar gynllun sy'n cynnig cefnogaeth i unrhyw fath o feddygon neu gyfrestryn neu registrar sydd wrthi yn dysgu Cymraeg. Ac mae 'da ni Dr Wyn Williams sy'n nyrs anabledd dysgu ac yn gweithio i'r Llywodraeth Cymru i swyddfa'r prif swyddog nyrsio. Ac felly beth ni'n mynd i drafod heddi. Os mae yna cwestiynau i gael, ydych chi'n gyffredinol wrth bod ni'n mynd trwyddo, plis rowch nhw mewn yn y chat a byddwn ni'n gobeithio cyfeirio'r cwestiynau hynny wedyn ni at ein panelwyr wrth ni fynd. So, yn trafodaeth cyffredinol yw sut i ni gallu gwneud y cynnig rhagweithiol, yr active offer hyn o'r Gymraeg yn ymarferol o ystyried y pwysau presennol sydd ar y gig ar hyn o bryd. Ac efallai na fi dechrau gyda ti Efa. So felly, yng nghyd-destun safonau'r Gymraeg, yn amlwg mae'r gig yn gorfod cydymffurfio gyda rheini. Beth falle'r problemau chi wedi eu profi yn y gorffennol a sut ych chi'n gweld yn ni'n mynd i gallu cael yr cynnig rhagweithiol hyn yn y dyfodol? Iawn, wel, lot o cwestiynau fan'na. Na i trio cwmpasu'r bethau hoffwn i ddweud yn yr ateb. Cyntaf falle ddweud yw pa mor hyfryd yw cael gwahoddiad i ddod atoch chi heddi a pa mor gret yw clywed am eich gwaith chi gyd ar hyn chi'n gwneud. Ac yn arbennig o hyfryd i fi wrando ar Eleri. Fi ddim wedi gweld Eleri ers 35 o flynyddoedd falle, ond hyfryd gweld ti Eleri, ond falle gallwn ni ddal lan rhywbryd eto. Ond does dim byd fi'n gallu dweud fan hyn pnawn mae wir yn gallu dweud yn well na beth mae Eleri wedi dweud wrthon ni, sef bod gofal trwy'r Gymraeg yw'r gofal sydd yn mynd i wneud pobl yn well. Felly dwi ddim yn cwestiwn o a ddylen ni gynnig gwasanaeth yn Gymraeg neu beidio. Mae cynnig gwasanaeth trwy'r Gymraeg yw'r gofal cywir a'r gofal sy'n mynd i arwain at ganlyniadau gwell i'r rhai cleifion. Hefyd nad adlewyrchu beth wedodd Eleri, diddorol yn dyfe bod y trydydd ysgol Gymraeg wedi sefydlu 75 mlynedd yn ôl. Tua'r un pryd a'r gwasanaeth iechyd, wedi sefydlu fel sefydliad hollol ddi-Gymraeg ar yr adeg pan oedd cymaint mwy o bobl yn siarad Cymraeg yng Nghymru na sydd nawr, gan gynnwys fi'n siŵr o'r ganran, ond canran o bobl oedd yn uniaith Gymraeg ar y pryd yng Nghymru. A serch hynny, oedd y gwasanaeth iechyd wedi sefydlu, fel oedd pob sefydliad cyhoeddus ar y pryd, yn gyfan gwbl Saesneg ac efallai digon posib Saesnig hefyd. Felly, ni wedi dod yn bell yn dydyn ni, ond ni'n dal i fod ar daith. Mae rôl penodol gyda fi, fel wedwch chi, sef gweithio gyda'r cyrff iechyd sydd wedi dod o dan safonau'r Gymraeg ers dim ond 5 mlynedd a 4 o'r blynyddoedd hynna'n flynyddoedd Covid. Felly, mae nawr yn amser gwych i ni fod yn gweithio gyda'n gilydd, fi'n meddwl, i sicrhau bod ni ddim yn dibynnu ar hap y damwain y ffaith bod gweithwyr gwych yn gallu cyfathrebu'n Gymraeg gyda chleifion, ond bod ni'n dod o hyd yn fwy systematig i pwy sy'n siarad Cymraeg. Diddorol o gwrando ar y meddyg o Wlad y Basg yn y fel, yn amlwg o'n nhw'n wneud yn hollol arferol iddo fe, yn dod i ddarganfod beth oedd iaith oedd i cleifion yn dymuno siarad gyda nhw. Ydyn ni ddim cweit wedi cyrraedd fyna eto, ydyn ni, ond ni yn gwella trwy mwy na geiriau i chi gyd yn gyfarwydd iawn yn fe, a safonau'r Gymraeg. Dwi'n gweld y ddau beth yn mynd gyda'i gilydd. Mae yna rai pethau ni'n gallu gorfodi, ond mae yna bethau pwysig iawn o fewn mwy na geiriau sydd ddim yn dod o dan safonau'r Gymraeg. Felly, mae eisiau meddwl yn ehangach na dim ond safonau'r Gymraeg, dwi'n credu wrth feddwl am y sector iechyd.
I ateb dy bwynti am sut ni'n gallu cynyddu'r cynnig rhagweithio ar gweithio ar cyfyngderau'r anawsterau, y pum mwy, mae e'n hollol amlwg yn dweud bod yna lawer iawn o sgiliau iaith gyda chi yn y gwasanaeth iechyd yn barod. Dwi wedi gweld y data, os ych chi'n edrych yn mwy ag mae rhywfaint o data yna wedi gasglu. Hyd yn oed yn Abertawe, mae yna 14% neu falle fwy erbyn hyn o bobl sydd yn gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'r llawer o'r sgiliau yna ar gael yn barod. Wrth gwrs bod ni eisiau mwy i ddysgu a gwych clywed am yr app, ond mae eisiau ni trio defnyddio'n fwy effeithiol y sgiliau sydd gyda ni'n barod. Felly, mae yna rai syniadau syml yn dos e, fod ambell un o'n chi'n gwisgo'r bathodyn iaith gwaith. Wel, mae hwnna'n ffordd mor hawdd, ond dyw e ddim ar bathodyn pob gweithiwr sy'n gallu siarad Cymraeg. Dyw e ddim yn sticker uwch ben pob claf mewn ysbyty sy'n gallu siarad Cymraeg. Felly, mae yna rai pethau cost isel syml fi'n credu ni'n gallu neud sydd jyst yn hwyluso ni i ddechrau'r y daith yma. Ni gyd yn gallu siarad y brofiadau personol yn dydyn ni, ond beth sy'n ymweld â chlaf mewn ysbyty dros Nadolig, ac o'ch chi jyst yn teimlo mor hapus pan ych chi'n gweld rhywun ar y bathodyn iaith gwaith. Felly mae wir yn gwneud gwahaniaeth, felly peidiwch tan brisio'r pethau bach chi'n gallu wneud wrth i wneud eich gwaith. Nw'n ni byth cadw record o pwy sy'n siarad Cymraeg gyda phwy, nid dyna pam ni eisiau wneud nag e. Ond mae angen dechrau gwella'r systemau. Dwi'n gwybod bod y byrdde iechyd i gyd erbyn hyn yn dechrau cynllunio'n well, ond mae yna ffordd i fynd. A dwi'n siŵr drwy rannu arfer dda gweithio gyda'n gilydd, y byddwn ni'n gallu cyrraedd sefyllfa well, lle i ni yn adnabod plant ifanc, pobl fregus, pobl hŷn, lle a dweud y gwir, gwasanaeth trwy gyfrwng Gymraeg yw'r unig gwasanaeth ddylen ni fod yn ei gynnig iddyn nhw, ac mae yna ffyrdd o gynllunio hynny. Dyw meddygfydd teulu er enghraifft ddim yn dod o dan safonau'r Gymraeg o gwbl, ond dyw e ddim yn anodd, hyd yn oed ble dwi byw yng Nghaerdydd i wybod, mae yna un meddyg teulu yn y leia un yn lle dwi'n mynd sy'n siarad Cymraeg, ond does neb wedi meddwl matcho ni lan gyda'n gilydd. Ond pam lai, dyle fe fod yn bosib, dwi ddim y tu hwnt i ni, felly dwi ddim wastad am fwy o arian. Dwi'n meddwl bod llawer ohono fe'n ymwneud â mwy o gynllunio a gweithio gyda'n gilydd. Felly mae yna waith i wneud, ond mae'n hyfryd clywed am y brwdfrydedd sydd gyda chi a'r tystiolaeth sydd gyda chi o bwysigrwydd y Gymraeg i gleifion. A fi'n edmygu'n fawr y gwaith i chi gyd yn ei wneud. A mae fy swyddfa i a fi yma i'ch helpu ac i'ch cefnogi chi. Diolch i ti, Efa. Briliant. Mae sôn am ti'r bathodyn bach hyn. Falle, Ruth, os na fi troi at y ti fan hyn nawr, achos yn amlwg o ran pobl sydd gyda anabledd dysgu, mae fe yn hyd yn oed yn fwy pwysig i fod nhw'n derbyn y wybodaeth yn eu iaith gyntaf nhw. A ti'n gweithio ar Llywodraeth. Beth wyt ti'n gweld falle o persbectif y Llywodraeth o ran beth maen nhw'n gallu enfforso bron mewn ffordd o ran cael pob un i wisgo'r bathodyn Gymraeg os maen nhw'n gallu siarad y ddwy iaith? Pnawn da, mae wedi bod yn hyfryd bod efo chi heddiw. Mae'r strwythurau yna yn dydi, mae gennym ni mwy na geiriau, mae gennym ni safonau iechyd, maen nhw yna'n barod a eisiau gweithredu ar hynny, ac i fi mewn ffordd i fod yn ymarferol efo'r cwestiwn yn y lle cyntaf, rhaid i ni ymgorffori'r angen iaith a mae rhaid ni wneud y rhagynllunio'r gofal i gwrdd â holl anghenion claf, a mae iaith yn angen a dim ond rhywbeth fysa ni licio cael mewn ffordd. Am bod wrth siarad efo'r claf a defnyddwyr y gwasanaeth yn ei iaith gyntaf, da ni angen, mae'n fwy na sgwrsio, da ni'n cyfathrebu, ac yn maes gofal, mae rhaid fod y cyfathrebu yn rhan annatod o ofal uchel, o ansawdd uchel. Felly i fi mae'r strwythurau yna'n barod, mae gennym ni'r cynllun 5 mlynedd mwy na geiriau tan 2027. Mae'n gosod cyfeiriad strategol clir a mae'r safon ansawdd iechyd a gofal yn cynnwys y 6 maes ansawdd, sef y gofal, bod yn ddiogel, amserol, effeithiol, effeithlon, teg a person ganolog. Ac felly, os da ni'n mynd i gwrdd ar 6 maes yna,
enwedig y person ganolog, mae rhaid bod angen iaith yn rhan anatod o hynny mewn ffordd. Ac pan da ni'n edrych be arall da ni'n gallu wneud, da ni'n gwybod am y pethau sy'n galluogi ansawdd a sut da ni'n mynd i ymgorffori hynny hefyd, sef arweinyddiaeth cry, edrych ar y gweithlu, diwydiant, diwylliant, y gwybodaeth, y data cywir ynde, lle da ni'n cael y data fatha da ni'n sôn clywed gen aitor yn hel data fo pawb sy'n dod i fewn. A wedyn y dysgu, yr gwella'r ymchwil, a mae eisiau newid ar ymagwedd system gyfa sy'n edrych ar ansawdd. Felly fi, mae raid, mae'r ffordd strategol yn eitha glir ar ffordd da ni'n mynd ymlaen, ond sut da ni'n mynd i ymgorffori hynna bob dydd, na angen iaith ydi o, a dim rhywbeth sydd yn ychwanegol. I fi, mae fy iaith i yn gorchuddio fy holl feddyliau, a weithiau sgynna fi ddim dau air am yr un peth mewn ffordd. Da chi bod, da ni'n dweud, does am ond cariad yn tŷ ni, does am lyf ynde, a does am ond crio a dagrad, sgynna ni'n tears na crio chweith. Felly, mewn ffordd, da ni'n colli rhai pethau. Dydyn nhw'n bodoli yn rhai pobl yn ei ail iaith o gwbl, ac felly mae raid i ni ystyried yn lle sy'n gret, da ni wedi clywed am bobl yn dysgu'r iaith, mae o'n wych, a mae raid i ni ystyried y person da ni'n rhoi gwasanaeth i, nhw di'r pobl bwysig, a mae raid i ni ddiwallu anghenion nhw, a mae iaith yn rhan anatod o fod yn iach, yn rhan anatod o wneud siŵr bod y gofal da ni'n rhoi yn ofal sydd yn werth i gael lle o'r ansawdd gorau. Ac o'n i licio bore mae Jeremy'n sôn am y brandio'r Cymraeg yma, ac i Aitor sôn am yr active agents ynde. Wedyn mae raid i ni, dwi'n meddwl, mae'r strategaeth yn glir, ond da ni angen gweld y cynnig rhagweithiol mewn llwybrau gofal, a da ni angen i gweld nhw mewn prosesau, a da ni angen gweld nhw yn yr active agents yma fel eidodd Aitor, yn pencampwyr yn Llys Genad ni yn y Gymraeg, yn y Gofal Iechyd. Dyna da ni angen y gweithredu, dwi'n meddwl. Diolch i ti, Ruth. Falle, os gallai wedyn ni troi ato Marie, achos y ti Marie yn gweithio ar y front line ran yr so. So beth y ti'n gweld wedyn ni yw'r heriau o cynnig o rhoi y cynnig rhagweithiol yma o ran y heriau sydd ar y front line i staff? Wel, jyst yn gwrando beth mae Efa a Ruth wedi dweud, nawr mae fe mor bwysig i trafod gyda cleifion yn y iaith maen nhw eisiau. Mae lot o ffactorau gyda ni i ystyried, fi'n credu, yn y bwrdd iechyd. Yn y grŵp gwasanaeth gyda ni, o'n i wedi dechrau bant gyda, o'ch chi wedi dweud, holiadur gynna Alwen, ni wedi wneud hwnna, ond mae fe'n anodd achos mae dim data gyda ni yn barod. Ni wedi siarad amdano systemau, mae pethau fel hyn yn rwystro ni ar y foment. Ond ni wedi cael y barn o reolwyr a hwnna wedi mynd mewn wedyn i'r cynllun gyda ni. Mae dau peth gyda ni, really, ni'n edrych arno. Un yw mesur y sgiliau bod y staff yn cael. Mae hwnna'n bwysig i ni'n gwybod oedd Jeremy wedi dweud gynnar amdano bwlch yn beth i ni'n gwybod, a dim ond gwybod ble mae'r staff sydd yn siarad yn yr un gyntaf. Pigo lan beth o ti wedi dweud iddo, pethau hawdd i ni wneud, fel roi'r bathodyn, roi rhywbeth ar blaen y nodiadur, y claf, i dweud bod nhw'n siarad Cymraeg. Pethau fel ble ni'n gallu recordio hwn, ond jyst pigo lan ar y pethau hawdd ni'n gallu wneud. Yn y grŵp, yn y bwrdd iechyd, ni wedi bod yn mesur y sgiliau staff a roi hwnna ar ESR system, staff record system, a hefyd nodi a annog pobl i wneud y modiwl mwy na geiriau. So dechrau blant gyda pethau fel la, ond pigo lan eto y pethau hawdd
gallen ni wneud sydd ddim yn costio dim arian efe yn gyntaf. Diolch, Marie. A wedyn, Robert, beth yn amlwg i ti wedi bod yn cefnogi clinigwyr i cael i siwrne nhw gyda'r Gymraeg. Beth wyt ti'n credu wedyn ni o ran yr ochr o meddygon teulu, o ran shwt y'n ni'n mynd i gallu cynnyddu'r sgiliau sydd yn y gweithlu yr meddygon teulu, mwyn gallu wneud y cynnig rygweithiol? Thanks, Owen, and thanks everyone else for contributing all the things I was thinking of and translated into English for me. So you covered a lot of ground. There's a few things that came up that I've heard that does make me wonder about the solidity of the database of those people who speak Welsh comfortably, those people who speak Welsh perhaps at a social level, and those people who don't speak Welsh at all, and trying to manufacture ourselves a system by which that active offer is ever present is quite difficult in a system where we don't know who can actually offer that quite fluently. I think there is a lot of evidence from my side of things at a practical level that there are a lot of fluent speaking GPs, and that is usually evidenced in general practice leaflets on their Facebook pages, on their practice websites. And I wonder if in certain parts of Wales, those conversations often happen in Welsh quite naturally anyway. I'm coming at it from a less strategic point of view, if you like. Two things happened to me a few years ago. One, as a GP appraiser, I spoke to a chap who moved to Cynhadledd from Birmingham and was quite interested in learning the Welsh language. And also an anecdotal story that a registrar gave me, that she'd actually spoken to one of our patients in Welsh for the first time during her end-of-life pathway. And those two stories made me think how valuable it is to have the capacity in the consultation to speak in a language that someone understands. And that, at a most basic level, is basically just saying hello and goodbye. But it did stimulate me to think, well, how can I do something a bit practical about this that will actually affect GPs, which was my cohort of colleagues at the time. I was very lucky to be wearing the RCGP vice chair hat at the time. So what I decided to do was recruit from the cohort of Welsh speaking fluent GPs a number of volunteers who would be happy to have regular shared sessions with non-fluent GPs who are learning at any level. And so I set up an All Wales project. And in 2022, I managed to recruit 140 GPs to a database and eventually paired up 40 GPs who could have regular conversations in the Welsh language. So my experience is that as learners, and as I'm a learner, it's having that confidence to say something in a language that is a little bit alien to you, and relying on, you know, sort of the apps that you can learn through, or your weekly lessons through Learndysgu Cymraeg, is probably insufficient to give you the confidence to actually open a conversation with a patient sitting in front of you, whether it be a child or an older person. And my experience has been that once you say hello and you explain that you're a learner, people are very receptive to having a conversation, not necessarily to the point where they might want to talk about their illness, but it's a start, and it's a crucial start, because building rapport with the patient is often critical to getting enough information out to make a joint plan going forward. So in terms of the how do we make it, you know, the active offer more realistic? Well, I come at it from theme 2 in more than just words, and that's trying to support and develop the Welsh language skills of the current IEGPs and future workforce rather, i.e. registrars. The project at the moment is in its second year.
I've currently recruited 24 pairs, and there's always a little bit of attrition in these numbers because we're all busy, and even though it might only be an hour a month where you're speaking with your colleague in Welsh, it can still be a little bit onerous at times. So I'll evaluate the second year in July. I've been looking for a home for this now for the last year, and I'm currently waiting on Swansea to perhaps take me under their wing so that I can actually develop this project now for any doctor who's learning across Wales who'd like to be paired with a peer, another doctor. I'll try and facilitate that over the next year. And I think that then goes some way to improving the language skills of the workforce, but also giving confidence to just say things to strangers who, a lot of the time, that's who we're likely to meet coming through the door for the first time. And even if it's just a croeso or a hwyl, I think that's important as much as having the whole conversation in Welsh. Diolch, Rob. So o beth i chi gyd wedi bod yn dweud fan yna, chi wedi sôn cwpl o weithiau mwy na geiriau. Yn amlwg, mwy na geiriau, y canllaw yw'r mwy na geiriau, a mae nifer o bwyntiau gweithredu ynddo fe. Ond o ystyried y ffaith, falle bod y GPs i gyd yn gweithio yn annibynnol fel busnesau preifat, a wedyn ni bod pob bwrdd iechyd bron yn gweithio yn annibynnol wrth ei gilydd hefyd. Falle, beth yw'r ffordd falle i ni'n gallu trial cael beth yw'r ffordd o'r ni'n gallu cael y systemau yma i weithio, i cael y cynnig rhagweithiol yma? O's angen rhyw fath o two-pronged approach ble i ni'n gofyn i'r GPs os newn nhw rhoi bythodig yn Cymraeg neu byd o arnodiadau'r claf, neu odyn ni hefyd yn gofyn i'r ysbytau a byrdde iechyd i gyd i adopto rhyw fath o polisi ble maen nhw gorfod gofyn i'r claf reit ar y dechrau a odyn nhw'n siarad Cymraeg neu beth yw i preference nhw o ran iaith wrth bod nhw'n siarad yn clinigol neu ddim bod yn clinigol hefyd. Os mae rhai yn licio trafodaethau yn y ddwy iaith neu jyst yr un. Os rhywun gyda rhyw fath o feddyliau penodol o ran siwt falle nhw syniadau o ran fel i wneud hyn? Gallai sôn ychydig am y ffaith bod na, o dan safonau'r Gymraeg, mae yna rhai safonau penodol sy'n ymwneud â chynllunio i'r dyfodol ar gyfer cynnig apwyntiadau clinigol trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n ofyniad ar fyrdde iechyd i greu rhain bob 5 mlynedd. Dyn nhw ddim yn gyffredinol wedi bod yn wych iawn ymwneud hynny, ond mae'r ail 5 mlynedd yn dechrau, fi'n meddwl, mis Tachwedd y flwyddyn yma. Felly mae cyfle fi'n credu nawr i ni drwy'r gyfundrefn safonau i drio sicrhau y bydd byrdde iechyd yn eu cyfanrwydd yn gwneud y gwaith cynllunio yma yn well. Dyw e ddim yn hawdd achos mae'n cyffwrdd ar y pethau ni wedi sôn amdano fe'n gynharach, sef darganfod sgiliau iaith y gweithlu. Felly fi'n deall pam bod wedi bod yn anodd, ond dwi'n gwybod bod ni'n awyddus iawn nawr i gefnogi byrdde iechyd i fynd i'r afel ar gwaith yma fel bod gyda ni cynlluniau 5 mlynedd newydd yn ei lle. Mae'r gwaith yma yn cydweddu gyda mwy na geiriau. Mae cynllun gan mwy na geiriau. Mae yna lot o bobl yn gyfrifol am bethau gwahanol o fewn mwy na geiriau. Yr unig beth na i ddweud o siarad o fy mhrofiad i yw pa mor bwysig yw arweinyddiaeth o fewn i wireddu'r pethau sydd angen cael i gwireddu. Felly, mae arweinwyr yn y sector iechyd yn gallu cael gwahaniaeth i pa mor ddifrifol maen nhw'n cymryd mwy na geiriau. A dwi'n gwybod bod y gweinidog iechyd presennol yn awyddus iawn i bod mwy na geiriau yn cael ei gymryd yn gyfan gwbl o ddifri. Felly, ni'n trio wneud rhywbeth sy'n anodd, ond falle mae dim ond gyda'n gilydd i ni'n gallu gwthio pethau ymlaen. Felly, yr unig beth
dwi'n gallu gwneud trwy fy ngwaith i yw gobeithio canolbwyntio ar y pethau fydd yn rhan o sicrhau bod gweledigaeth mwy na geiriau yn cael ei gyflawni a defnyddio'r yr arfer sydd gyda fi mewn ffordd yn y safonau ar gyfer y sector iechyd i'w llawn potensial, a dyna fi'n gobeithio wneud. Briliant. Diolch i ti. Marie, o beth fi'n deall, ti wedi bod yn gweithio ar y cynllun 5 mlynedd, wyt ti? Ni wedi datblygu'r cynllun nawr yn y grŵp gwasanaeth, a ni wedi rhannu hwnna gyda'r bwrdd iechyd. A fel o'n i wedi dweud gynhara, mae 2 phases gyda ni yn y cynllun. Y peth cyntaf yw amdano'r mesur y sgiliau a roi profiadau i pobl i astudio mwy yn y Gymraeg os maen nhw eisiau, a annog pobl i wneud hyn hefyd, a eto annog y modiwl mwy na geiriau iddo nhw hefyd. Ond ie, ni wedi bod yn datblygu'r cynllun nawr gyda Jordan hefyd. Nes ti sôn actually gynnefach bod peth o'r data ar goll, a bod angen mwy o data er mwyn cael gallu symud ymlaen. Os rhywbeth, efe jyst y data sgiliau staff, wyt ti'n sôn amdano fyna, neu os rhagor o data mae eisiau casglu? Na, fi'n credu, wel, fi newydd gweld yn y chat nawr bod Eleri wedi rhoi mewn amdano cynnwys y iaith Gymraeg pryd i ni'n cynllunio nodiadau digital. Hwna sydd, mae dim systemau gyda ni i technoleg i roi mewn bod y claf eisiau siarad y Gymraeg a pethau fel la, a ni ddim yn cael systemau digital i roi mewn bod ni wedi cynnig y iaith Gymraeg. Ni ffili recordo hwnna yn man, so pryd mae'r Comisiynydd neu'r adran yn gofyn amdano'r data, fi ffili roi hwnna mewn, so mae hwnna y peth nesaf wedyn ni, cael adnabod pwy sydd wedi cael y cynnig neu bai. Bod nôl, mae Eleri wedi gwneud y pwynt hefyd fi'n credu yn y chat, ti am yr un, mae'r data ar ddewis iaith gleifion ar goll yn diwedd, dwi ddim yn trosglwyddo un darn o'r llwybrau gofal i'r llall, ac does dim cofnod o pa iaith mae'r ymgynghoriad yn digwydd ar gael, felly tra bod hwnna'n ei le, mae'r holl beth yma chydig yn anodd, felly Eleri, os ni'n sylweddoli bod llawer o'r gwaith digidol sy'n cael ei ddatblygu, mae'r cwestiwn am y Gymraeg yn cael ei ofyn yn rhy hwyr, a wedyn mae'n anodd i wneud e. Felly mae hwnna'n un o'r pethau ni'n trio codi yn hunain, ond bydd ni'n gwerthfawrogi'ch cymorth chi godi'r pethau yma yn y llefydd iawn hefyd. So falle bod eisiau trafodaeth gyda Digi Health Wales ynglyn â beth yw'r ffordd orau o wneud hyn. Ruth, o ti moyn dod mewn fyna? Ni'n gallu gweld, ddim yn siŵr os y llawt lan. Ie, dwi'n meddwl bod o'n fwy na jyst cyfnodi iaith y person. Ar hyn o bryd o fewn anabledd dysgu, da ni'n edrach ar cael asesiad fframwaith iechyd ydi o i bobl anabledd dysgu, a wedyn da ni'n datblygu hwnna o'r cychwyn yn ddwyieithog. Felly mae'r arf yna gan y gweithwyr i ddefnyddio fo'n Gymraeg nag yn Saesneg, a da ni wedyn wedi cael hefyd wedi trawsnewid o i rywbeth sydd yn hawdd i ddeall, fel bod gynnon ni wedyn rhywbeth i'r rhieni a i'r gofalwyr ac i bobl hefo anabledd dysgu, fel bod nhw'n gallu dallt y fframwaith asesu yn ei iaith maen nhw'n gael, a mae hwnnw'n cael ei ddatblygu yn ddwyieithog. Wedyn dwi'n meddwl bod y staff angen hefyd, yr asesiadau yma sydd ar gael iddyn nhw a'r pethau sydd yn ysgogi nhw ddefnyddio'r iaith o'r cychwyn cyntaf. Mae'n gret bod ni'n gallu cefnogi pwy sy'n wneud, ond dwi hefyd fel nyrs eisiau gallu pigo fyny rhywbeth yn syth yn dos i gweld bod yn gallu bod yn ddwyieithog a peidio gorfod mynd i chwilio amdano fo.
Eleri, o ti'n moyn dod mewn a gofyn rhagor yna? Sori, na fi jyst, tra bod ti'n troi di ymlaen, na fi jyst dweud beth oedd y gwestiwn ni. A yw'r gig yn ystyried cynnwys yr iaith Gymraeg mewn cynllunio nodiadau digidol cleifion mwyn bod cyfathrebu proffesiynol yn gallu ei gwneud, debyg i Gwlad y Basg. Maen nhw'n cael eu datblygu nawr, felly ai nawr yr amser i'r ofyn. So, ti'n moyn cario ymlaen oedd cwestiwn gyda ti, fynd gyda hwnna nawr? Mynd nôl at y ffaith bod ni'n data, a'r ffaith bod ni ddim yn gallu fori mewn yr ffaith bod cleifion yn siarad Cymraeg. Fel wedes i pryd o'n i'n siarad gynnau, i fi'n ysgrifennu lawr yn nodiadau papur sydd yn nodiadau cleifion sydd ar y ward, ar y wardiau, ond i ni'n ysgrifennu llythyrau fel Word ac yn danfon i meddygon teulu. Ond yn asesiadau sydd ar y ward, mae popeth, mae'r Welsh Nursing Clinical Records a mae Welsh Clinical Portal, a i ni'n gallu cysylltu Welsh Nursing Records gyda Welsh Clinical Portal, ond fel chi'n dweud, does dim yn borth i'r gallu troi'r ffaith bod y claf yn siarad iaith Gymraeg yn y ddau. So mae yna datblygiadau yn cael ei wneud gyda Welsh Clinical Portal. So nawr yw'r amser i ofyn iddyn nhw a os mae rhyw ffordd o gallu dweud bod y person yn siarad Cymraeg gan bod y datblygiadau yn cael ei wneud ar y funud. Ni yn trafod gyda'r Llywodraeth ac yn tynnu sylw nhw at gwendidau yma. Chi'n gwybod mwy na fi siŵr o fod am yr app Gig Cymru sydd ar y ffordd neu ar y gweill. Felly mae'n debyg bydd elfennau hwnna fydd yn gallu helpu, ond mae ar yn agenda ni pan ni'n cwrdd â Llywodraeth Cymru i godi'r pethau yma, ond ar bob cyfri gwnewch chi hefyd. Diolch. Rob, o'n i jyst meddwl, wyll fi checo dy ti cyn bod ni symud ymlaen at y cwestiwn nesaf. Did you have anything you wanted to say there as well? Only, it's a shame in a way that I can't remember, 7 or 8 years ago I sat on a committee talking about the success of the Basque region and the integration of notes and the bilingualism there. And the barriers that were being mentioned during those discussions sound very similar to what people are talking about now, the transferability of information. You know, GP systems are very well developed. They're probably the most, fantastically developed set of notes that any patient could have in Wales. But that information isn't easily transferred into the hospital setting, and the hospital setting isn't easily transferred to an integrated set of notes in the GP practice. So a lot of information can be recorded, but it needs to be transferable and understandable. And I hope that, when systems are being developed and new providers are coming on board, these sort of questions are being raised in terms of the design of the system to make sure that information would be compatible with what's being developed in the hospital, developed in community care, because that's where things will fall down. The other thing I was going to just bring up was about the idea of badges, and I guess you're all referring to a badge that someone sticks on in hospital. But whenever I've been to hospital, everyone has a pendant with their name and who they are. And it seems a simple thing to me that, nobody's going to put a badge on and everyone will put a pendant on because they have to get in the building. Can we not make these pendants, their staff cards, very easily identifiable that I'm a Welsh speaker, I'm a Welsh learner? It would only be perhaps an alteration of the colour, but that extra move of getting a badge out and putting your badge on when you go into work. I didn't know, someone said earlier on that the data on badge wearing, it's a bit scanty. But everyone wears a staff identifier in secondary care, and it should be relatively easy to put something on that staff identifier that's picked up every day then. Diolch, Rob. Thank you very much. So Angharad has a question for the panel. Sut allwn ni weithredu fel mudiadau ddwyieithog gan ystyried yr anawsterau recriwtio yn y gweithlu sydd yn ein gwynebu ni fel gig? Beth sydd angen cael ei wneud yn genedlaethol ac yn lleol? Ruth, hoffa ti ddim mewn? Diolch ti mewn?
Mae eisiau cychwyn o'r cychwyn yn dos efo yr addysg Gymraeg, a dwi'n falch iawn o gael y Coleg Cymraeg wedi fy nghyfnogi i fi wneud PhD. Wedyn, fes i mewn ysgol Gymraeg, a wedyn ar ôl diwedd gadael yr ysgol yn yr oed yna, gorau mynd i wneud fy addysg nyrsio i gyd drwy gyfrwng y Saesneg tan geisi ddod i'r Coleg Cymraeg. Wedyn dwi'n meddwl mae rhaid i ni ddechrau recriwtio o'r cychwyn cyntaf, a mae'n gret addysgu pobl yn y Gymraeg ar ôl iddyn nhw fod, ond mae rhaid i ni hefyd, dwi'n grediniol, mae rhaid i ni wneud siŵr bod ni'n cael digon o siaradwyr Cymraeg sy'n dod i fewn i'r maes iechyd a gofal ar draws mewn ffordd, a cychwyn y fanno, ac wedyn cadw nhw, wrth gwrs, mae gennym ni bolisi rwan, mae angen cadw ac edrach ar ôl iechyd a lles y pobl da ni yn gweithio a sicrhau bod nhw yn cael gofal tra maen nhw'n gweithio hefo ni. Wedyn ni, a o'r cychwyn cyntaf, swn i'n deud recriwtio i fewn i'r colegau efo cyfrwng Cymraeg. Lyfli. Os yw nhw'n arall moyn dymuno ar hwnna? Na i dod mewn. Un o'r rannau yn y cynllun ni wedi wneud yn meddwl amdano hwn yn gymwys rhywth a mynd mewn i'r colegau neu mynd mewn i'r ysgolion uwchradd sydd yn yr ardal sydd yn y colegau Cymraeg neu'r colegau ddwyieithog, ysgol gyfun ddwyieithog, i siarad a trafod gyda'r students sydd yn y coleg neu yn yr ysgol, a fel ti'n dweud, dechrau o'r dechrau i recriwtio nhw mewn gyda'r iaith yn barod. Diolch yn fawr. Mae cwpl o sylwadau wedi bod ar y chat a Gwerfyl y sôn bod yna tuedd rili i bobl i weithio fel silos yn anffodus yn hytrach na gweithio gyda'i gilydd, a falle bod eisiau, pan ni'n siarad gyda mwy na geiriau, falle bod eisiau trial annog y pob un i weithio mwy gyda'i gilydd ar gyfer yr overall benefit yn hytrach na trial just canolbwyntio ar ni'n yn huned i edrych ar y picture sydd lawer yn fwy. Diffyg asesiadau clinigwr, mae hwnna yn her. I fod y deg y Prifysgol y Bangor, mae yna fel bach o database i gael gyda nhw, ble maen nhw wedi, o beth fi'n deall, bod yn maen nhw wedi cyfieithu nifer o'r asesiadau gwybyddol. Mae Gwerfyl wedi sôn hwnna bod y moca i gael yn y Gymraeg. Felly mae fe werth, os nag ych chi'n gwybod beth yw'r asesiadau gwybyddol hwnna, i cael edrych mewn i hynny. Fi'n credu bod os llaw lan... Ie, sori, fi ydi roi... Sori, Jyst i roi bach o gyd-destun i hwnna. Fi'n ymwybodol iawn o'r gwaith ar yr asesiadau gwybyddol. Yr eithri yw'r un ni'n gweithio arno nawr. Ond dwi'n therapydd iaith a lleferydd yn y clinigau cof. A gyda bobl sy'n dod gyda problemau cael hyd i geiriau, er enghraifft, neu problemau gyda problemau cof, dementia. Does na ddim byd gyda ni yn y Gymraeg i asesu. So mae'r ffocws wedi bod ar yr asesiadau gwybyddol, ond ddim ar yr asesiadau ieithyddol. A mae hwnna'n broblem. So pan i fi'n asesu rhywun, a mae wedi bod yn hyfryd gweld gymaint o bobl sydd wedi gofyn am asesiadau cof trwy gyfrwng y Gymraeg, ond wedyn ni'n goffod cyfieithu, ni'n trio cyfieithu ar y cyd ble ni'n gallu, ond dyw e ddim wastad yn addas i wneud hynny, a gwybodaeth am dementia a fel mae hwnna'n effeithio'r iaith Gymraeg hefyd weithiau. Mae eisiau mwy o wybodaeth arno ni. Ni'n cynnig y gwasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg, ond dyw e ddim wastad ar y cyd a'r gwasanaeth i ni'n gallu cynnig yn Saesneg. Panel, os unrhyw un moyn dod mewn gyda unrhyw sylwadau yna? Wel, jyst i ddweud bod hyn ddim yn sefyllfa derbyniol ydy e. Felly mae'n falle bod chi'n ymwybodol mod i wedi gwneud darn o waith o ran y system addysg ac anghenion dysgu ychwanegol trwy gyfrwng y Gymraeg i blant. Mae'r sefyllfa'n anerbyniol fanna o ran y ddarpariaeth i siaradwyr Cymraeg, a mae'r
ddarpariaeth i siaradwyr Cymraeg yn y gwaith yma hefyd yn amlwg yn rhywbeth sydd wir angen ei newid, achos dwi jyst ddim yn dderbyniol ydy e. Pam bod ni'n meddwl bod yn iawn bod y profion yma ddim ar gael, pan mae angen y profion yma, ac wedi clywed cymaint heddi am bod yna rhesymau clinigol pam bod ni angen y profion yma. Felly byddwn ni'n annog pwy bynnag sy'n gyfrifol am yr rhain i symud ac i wneud rhywbeth am hyn cyn gyntaf y phosib. Gan dderbyn bod e ddim yn syml, mae ieithoedd yn gymleth ac felly mae profion mae'n siŵr bod yn gymleth, ond byswn ni'n gobeithio bydd rhywun yn gallu gwneud hyn y flaenoriaeth. Diolch Efa, hwnna'n briliant. Falle fyddwn ni'n gloi iawn gyda jyst cwpl o bethau bach. Falle mae Ceinwen yn sôn bod ni'n cytuno bod angen addysgu'r genedlaeth nesaf, ond y her yw cael cynyddu'r nifer o tutoriaid dwyieithog. Yn amlwg fi'n credu fan hyn, mae bach o sefyllfa chicken and the egg da ni, os e. So, i cael un nhw eisiau'r llall. O falle bod eisiau falle, siwt i ni'n annog y staff presennol sydd yn ddwyieithog i cael yr hyder yn y Gymraeg sydd gyda nhw. Achos sa'n gwybod faint o weithiau wy'n clywed o hyd, dyn Nghymraeg i ddim digon da. Ond mae eisiau meddwl ymhellach na, tu fas na, sdim ots yn byti na. Yn y gyn i moyn yw'r Gymraeg ar lafar ar gyfer y cleifion. Siwt yn ni'n annog nhw i gael y hyder yn y Cymraeg sydd gyda nhw? Seminara bach, cychwyn y fach, cael hyder efo'r myfyrwyr, ond bod maen nhw'n teimlo union yr un peth, dwi'n meddwl. Fel darlithydd efo'r het arall, dwi'n meddwl mae yna lawer o ddarlithwyr sy'n teimlo'r un peth a'r myfyrwyr sy'n cychwyn. A hyder efo'n gilydd, dwi'n meddwl, fel staff a myfyrwyr Gofal Iechyd. Dwi eisiau nhw i edrych ar ôl i'n diwedd. Mae siŵr yn rhyw ben, wedyn dwi'n gobeithio byddan nhw'n hyderus i siarad yn fy iaith i. Ia, dim rhaid wneud darlithoedd mawr yn y cychwyn, agos mae'n gwybod ni gychwyn efo seminara bach a sgwrsio hefo'r claf, cyfathrebu, dod i ddeall y claf, deall y teimladau. Dyna sy'n bwysig, dod i nabod y person, yr perthynas therapiwtig yna, a sy'n digwydd yn y iaith gyntaf. Lyfli. Unrhyw arall, Gwendolyn? Nes I just roi sorry, Rob. Sorry, go on. Oh, sorry. I think it does come down to that, and that's a very difficult thing to measure, isn't it? Give them confidence and start in a certain way. And really, it's like anything that you've got out of practice of. You need to do it. And until you do it, you don't realize that does fit for you and your style. And I think I could imagine a situation whereby the amount of English that comes into the conversation is fine, because at least you're progressing forward. And I think, there's been one or two things recently, hasn't there, about perhaps people who are in a commentator position and perhaps not using really fluent Welsh or sounding like they haven't been brought up with it. But I don't think that's important in encouraging the use of a language in a professional setting. What I think is important is that someone comes away from it and feels good about the fact that they've actually done something that's helped, whether it be a student or a patient. And perhaps having a little bit of flexibility in our acceptance of, I go to Welsh class every week and murder the language, but I feel good afterwards. And having an acceptance of that, I think, is very important. And, I think, we're trying to encourage Welsh kids or Welsh speakers to join things and join the NHS workforce. We need to encourage Welsh kids on the whole to join the workforce. And in a way, we ought to be embracing of all languages, but for those who would like to have a language component to their learning, perhaps to be a bit easy on those tutors who've not done it before, to say, okay, look, we're working towards a standard that might be achieved in 5 years' time, but not at the moment. But we are trying to do things so that we become ourselves fluent on our tutees. We were probably learning from them as much as they're learning from us.
Diolch, thank you ever so much. Diolch yn fawr i chi gyd. Wislyddoli, mae nawr yn 2 o'r gloch. O'n i ddim moyn stopo cyn i, achos o'n i'n joio gormod. Ond, ie, mae rhaid, o'n i'n meddwl, well i fi cadw chi'n siarad na clywed fi'n dweud lot o bethau anyway, sydd fel arfer yn pointless. Ond, ie, mae'r bethau chi weid mor bwysig a mor berthnasol i'r drafodaeth, mae fe'n dda. Just cwbl o sylwadau cloi, a Clive yn sôn bod eisiau ni'n wneud y Gymraeg yn ofynnol mewn rhai amgylchiadau er enghraifft ar gyfer plant ac ar gyfer pobl oedranus. A mae hwn yn mor wir, fi'n credu, a fi'n credu mae rhaid cael y pwynt hyn ar draws ar gyfer meddygon teulu yn enwedig, pobl sydd fwy tebygol o gweld y pobl na yn y lle cyntaf. A ti'n iawn, Gwerfel, mae'n drychinebus iawn bod rhain ddim ar gael yn barod mewn gwlad sydd yn ddwyieithog. A mae pwynt da gyda Lindsay hefyd, sydd yn bwyty. Dylai fod angen y canran o myfyrwyr sy'n derbyn lle'r gwrs iechyd meddygaeth mewn prifysgol yng Nghymru fod ar gallu i siarad Cymraeg. Na fi'n gwybod bod nhw yn cadw nifer penodol o lefydd ar gyfer pobl sydd yn dod o Gymru, ond dyw rheini ddim o reidrwydd yn siaradwyr Cymraeg. Felly falle bod rhywbeth fel yna yn gallu cael ei ystyried, sa'n siŵr. Os mae gyda rôl dyn ni gyd am y Gymraeg a annog eraill i ddefnyddio fe, a falle pido barnu, a neu'n siŵr bod pob un yn teimlo'n gyffyrddus i ddefnyddio'r Gymraeg sydd gyda nhw o fewn yn presenoldeb ni hefyd. Falle bod ni bach yn sgeri siarad â weithiau, sa'n siŵr. Falle bod rhaid i ni jyst bod yn ymwybodol o hwnna. Briliant, lot o sylwadau positif iawn i chi, wrthoch chi gyd ar y chat. Diolch enfawr, jyst cwpl o diolchadau cyflym iawn. Diolch i'r cyfranwyr, diolch pob un sydd wedi cyflwyno heddi i chi panelwyr, diolch enfawr i chi am eich cyfraniad heddi. Diolch i Jordan, diolch i Lauren, diolch i chi'ch doi yn y swyddfa. Mae'r cyfieithwyr, Dyfu fan hyn i ddiolch hefyd, wy'n diolch i Nerys ac i Lynwen. Hefyd, Angharad, ti sydd wedi dechrau, syniad di oedd y gyngres hyn yn y lle cyntaf, a diolch enfawr i ti am ddechrau trafodaethau hyn i gyd. Heb dy syniad di yn y lle cyntaf, fydden ni ddim wedi cynnal hwn, so mae hwnnw yn hynod o bwysig hefyd. A Tammy hefyd, diolch i Tammy am cyfrestru pob un a derbyn y nifer o e-byst. Mae'n siŵr bod e-bost wedi bod yn inundated am sbel gyda'r holl trafodaethau yma. Diolch i chi hefyd sydd wedi bod yn gwylio. Diolch am ddod, diolch am eich sylwadau, diolch am eich contributions chi hefyd. A mae'n credu gyda ni wedyn ni, os nag oes rhywbeth arall fi wedi'n cofio. Diolch yn fawr i chi am ddod a gobeithio gwelai chi o fy nhir to mewn rhyw gynhadledd iaith lleiafrifol arall, neu un ar Gofal Iechyd. Diolch i chi. Diolch, Hwyl. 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 Diolch.